сылтан ордук тохтобул кэнниттэн дьэ оттон бу YouTube каналбын саҥардан, устан эрэбин. Баҕар оттон дьыл кэмэ да дьайбыта буолуо, күһүн буолан, оттон бу саха киһитэ үлэтэ, хамнаһа үмүрүйэн, дьэ налыйан, уоскуйан, бу кыстыкка киириэх иннинэ быһык кэмҥэ эмиэ бэлэмнэнэн, налыйан уоскуйар кэмигэр эмиэ иэйии уһуктар диэн тобу көмүскүһүн инньэ гынан баһылаа оттон хайдах эрэ ис-испиттэн тон турукка киирэн, барыта сааһыланан, орун оннугар булан, дьэ оттон үлэбин эмиэ салҕыы ыытарга сананным. Онуттан айар дьон үгүстэр оттон билэр буолуохтаахтар, киһи маннык хадаанньанан хайдах да кыайан үлэлээбэт. Этэллэр, бу наһаа интэриэһинэй киһи баар, бу, бу кинини устуоххун сөп, эбэтэр ким эбит миигин уһул дииллэр, арааһынай маннык чэ түгэннэр көстөллөр, хайдах эрэ маннык реклама да өттүттэн диэххэ дуу, хайдах дуу, тас эйгэттэн көрдөххө барыта да табыгастаах курдук устан ылыахха сөп курдук, ол гынан баран хайдах эрэ маннык киһи үрэххин таарыйтарбаккын. Үрэҕиҥ таарыйбат, астыныы кэлбэт, Уһуох, ол онно ол туруктан киһи айара-тутара, оҥороро, устара олус ыарахан буолар. Оннук эмиэ гына сатаабытым, кыаллыбатаҕа. Ол иһин оттон буолар буоллун, кэмигэр кэлиэҕэ диэн кэлэр кэмин кэтэспитим наһаа үчүгэй дии саныыбын. Үтүө күнүнэн өр көрсүбэтэх күндү көрөөччүлэрим, истээччилэрим, сорох дьонуттан ютубу истэллэр эрэ, көрбөттөр. Холобур, биир бэйэм оннук киһинэн ааҕыллабын. Хаһан да, хаһан да көрбөппүн. Наар истэбин эрэ наушникка. Оннук эмиэ дьоннор бааллар. Ахтылҕаннаах күммүт үүннэ. Уонна бүгүҥҥү көрсүһүүгэ миэхэ наһаа сүрдээх интэриэһинэй, кэрэ ыалдьыттаахпын. Светлана Васильевна Артемьева кэлэн олорор биһиэхэ. Светлана үтүө күнүнэн. Үтүө күнү. Ото үгүс киһи бу саха тылын эйгэтигэр бэйэлэрэ оттон онно умса сылдьар, оҕо иитиитигэр сыһыаннаах дьон үгүстэр истибит буолуохтаахтар. Учуталлар, уһуйаан үлэһиттэрэ, баспытааталлар ас логопед диэн. Ас логопед диэн чэ биллэриилэр кэлээччилэр, эбэтэр буоллаҕына чэ ким эрэ этэн аһарар туох эрэ логопед иҥин тиэмэтигэр кэпсэттэххэ, кэпсэтиилэргэ баар буолар. Ол гынан бараммын мин буоллаҕына дьэ иһин биир били ким эрэ кэпсээтэхтэринэ өйгөр оҥорон көрөр буоллааҥ дии. Онно буола көрсүөхпүн аһыныыбын ас логопед диэн онно буоллаҕына ас диэн бэйэм өйдүүрбүнэн өйдүүбүн онно буоллаҕа хо дьэ билигин олох дьэ киирэн киирэн кэлэр буолуо дии саныыбын онтукам буоллаҕына аан арылынна уонна сып-сырдык наһаа налыччы маны хадара ыппыраас ыппымнаҕас эйгэлээх киирэн кэллиҥ дьэ ону кытары бүттэ онно умсан хааллыбыт уонна хас да чаас отун биллибэккэ ааспыта дии кэпсэтэн бириэмэ олох биллибэккэ чэһэп буолу күн-дьыл ыраатта диэн тарҕаһыы буолбута дии. Ол оннук билсиһэн турардаахпыт Светлана Васильевнаны кытары уонна дьэ оҕо иитиитигэр сылдьар дьон үгүстэр оттон бары истэн да билэн да билэр төрөппүттэр оттон уопсайынан диэххэ да бары билэбит буоллаҕа дьэ билигин биир сүрүн оннуттан сытыы боппуруоһунан кыһалҕаннаан бу оҕо хаҥарбат буолуута икки тылы ардыгар үс да тылы буккуйан хаҥарыы, дорҕооннору сиэн кэбиһии, эбэтэр олох даҕаны билигин оҕолорго ити мультик тылынан хаҥарыы баар дии бытта ити мультик курдук акценнаах оннук тыллары туттан холобур оҕо онно эмиэ баран хаалара баар ити кэнниттэн оттон хойут да хаҥарыы баар. Чэ ити курдук һиэттэрэн араас үгүс кыһалҕалар тахса тураллар. Оннуттан билиҥҥи кэмҥэ эмиэ биир сүрүн сытыы кыһалҕа буоллаҕа дии бутта ити тула бу туһунан кэпсэтиэхпит. Светлана Васильевна, дьэ логопедияҕа эн хайдах кэлбиккиний? Уопсайгар бу бастатан туран мин туох үөрэх эйгэтигэр хайдах кэлбиппиний да ону бу үөрэх эйгэтигэр аан бастаан мин алын кылаас учууталын быһыытынан үөрэҕи бүтэрбитим орто үөрэҕи онтон ол кэннэ саха тылын филологиятыгар туттарсаммын саха тылын бүтэрбитим онтон ол үрдүк үөрэҕи бүтэрээт даҕаны хайдах эрэ салҕыы бу тыл уонна логопедия ситимнээх курдуктар дьэ ол иһин тутатына бу Көннөрү көннү туох диэбит курдук буолар. Коррекционная педагогика диэн нууччалыы эттэххэ, онтон сахалыы эттэххэ көннөрөн сайыннарыы үөрэҕэ буоллаҕа. Ол эйгэтигэр наһаа интэриэһиргиир этим. Тоҕо интэриэһиргээбиппиний дириэп буолах саҥарбат дьоҥҥо көмөлөһүү. Тиннэ хайдара маннык киһиэхэ көмөлөһөр туһуттан диэн бу. Тини интэриэһиргээммин логопедияҕа 2002 сыллаахтан тутатына туттарсыбытым. Оны иккис үрдүк үөрэҕим логопедия этэ. Ити. Онуттан бу логопедия эйгэтигэр үлэлиир киһи ис сүрэҕиттэн талан ылбыт үлэтэ буолуохтаах диэн бэйэбэр аны сыал-сорук маннык туруоруммутум. Саамай сэргээбит уонна сөбүлүүр идэм уонна миэхэ барсар үлэбит диэммин өссө маннык ис сүрэхпитэх ылынаммын үөрэммит үөрэҕим буолар. Онтон буоллаҕына бу үөрэх аны туран туох саҥа ыал буолааттаҕына туох итиннэ үөрэнэ артаҕым дьэ ити үөрэххэ онно буоллаҕына бэйэм көннөрү педагог эрэ буолбатахпын өссө түөрт оҕо ийэтэ буолабын ити үөрэххэ үөрэнэ сылдьабын уонна ити үөрэххэ үөрэнэ сылдьа эрэ аны били оҕом үөскүүр буола испэр холобура дии ону була сахалыы тахахат буолабын уонна ити ити наука нөҥү бу оҕом испэр сайдыыта эмиэ улахан күрүстээх буолбута холобура уонна бу түөрт оҕобун чахчы бу ийэ иһигэр оҕо үөскээһинэ уонна маннык оҕо алтыһыыта оҕо саҥата төрөппүтү кытта алтыһыыта итинтэн саҕаланар диэн нуччалыы эттэххэ подопытные кролики курдук бэйэм чахчы бу түөрт оҕом аны буоллаҕына аймахтарбыт даҕаны маннык оонньоон этээччилэр бу балтыбыт эдьиийбит бэйэтэ логопед буолан оҕолоро этээн эрэ төрөөбөттөр дьэн инник курдук оонньоон эппиттээхтэр эмиэ ону чахчы били тылларын өстөрүн маннык хайыыбын болҕомто ууран иитэ сатаабытым уонна бу мин бэйэм саха тылын төрүт тылбын илдьэ сылдьар буоламмын оҕолорбун эмиэ ити өттүгэр иитэ сатаатым сатаатаҕым дьэ холобура ити курдук Оны ити бу логопедия эйгэтэ миэхэ олус чугас. Бу дьиэ кэргэммиттэн саҕаламмыт буолан, бу төрүт норуотум сахалыы дорҕоонноро чахчы туох хас биирдии дьиэ кэргэн төрүт тылын илдьэ сылдьар дьиэ кэргэн бу оҕолоругар маннык ити төрүт тылын дорҕооннорун биэрэн, иитэн, иити маннык этитэн, саҥардан иитиэхтэрин олус ис сүрэхпиттэн баҕаран туран, холобура, ити саха тылын туһугар, төрүт тыл туһугар наһаа кыһаллабын бэйэм уонна пропагандалааччыбын нууччалыы эттэххэ. Бу дьиэ кэргэҥҥэ бу дьиэ кэргэн иһигэр эһиги бэйэҕит ийэ уонна аҕа төрүт тылгытынан саҥарар буоллаххытына оҕоҕутун эмиэ киирии тылга аралдьыппакка тутатына бу төрүт тыл дорҕоонуттан саҕалаан оннук киирэ сатаан дьыл ити ити буолар бэйэтиттэн төрдүттэн таптал уонна тапталынан тылы сайыннарыы олох ураты буолар холобура мин логопед буолан тураммын ийэ курдук итинник бу внутриутробно дьайбатах буоллаҕым холобура дии онтон ийэ буоллаҕын төрүкүтүн ийэ иһигэр оҕотугар биэрэр ити бу тэтимэ тыыныыта барыта бэриллэрчи ол иһин олох нуччалыы эттэххэ сибэтиэй олох буотун киһи сатаан тылынан да эппэт дьикти үөскээн тахсар буллаачы бу курдук дьэн өйдөбүллээхпин ол иһин курутун буллаана ийэҕэ икки тылынан барабын бу иитэ сылдьабыт оҕолорбутун диэн этэллэр бэйэлэрэ мин холобура урут чахчы бile кэпсэтиибитигэр этэн аһарбыппыт дьэ нуччалыы сахалыы дьэн ааспыкка онно буллаана мин бэйэм эмиэ урут нуччалыы сатаан саҥарбат этим ол иһин оҕобор үчүгэй дии диэн Онтон өйдөттөххө ийэҕэ бу эн төрүт тылгын илдьэ сылдьыбытыҥ уонна бу бу оҕоҕор беременна сылдьаҥҥын оҕоҥ эн бу саха тылын эн бу төрүт тылгынан саҥара сылдьаргын кини ону билбитэ диэн. Ол иһин ылынарыгар да чэпчэки диэн да ити курдук. Ол иһин кытаатыҥ инник иитэ диэн. Оччо чахчы даҕаны баар оҕобун билбэтэх эппин дьэ икки тылынан саҥара сылдьар, онтон салайан биэрдэххэ төрөппүккэ сөптөөхтүк салайыы наада. Итиник салайан биэрдэххэ оҕо төлө барбыт курдук буолар тыла. Уонна сахалыы саҥарар. Сахалыы саҥаран киирэн бар. Ол баар дьэ ийэҕэ уонна дьиэ кэргэҥҥэ үөрүү. Саҥарбатах оҕоҥ саҥаран, дорҕоону эппэтэх оҕо дорҕоону төлөрүтэн таһаарара. Төрөппүккэ наһаа үөрүү. Ону мин үлэм бу төрөппүт үөрүүтэ. Өссө оҕо, өссө улахан киһи маннык дорҕоону хаһан хаста сыл эппэтэх дорҕоону эттэҕинэ, ол баар үөрүү, мин дьолум диэн. Ити курдук. Наһаа үчүгэй. Ону оҕо даҕаны киһи үөрүүтэ диэн баар, киһини өссө үөрдэрэ кынаттыыра диэн. Бу билиҥҥи кэмҥэ эн санааҕар специалист быһыытынан көрүүгэр сүрүн кыһалҕа туох буолар? Туох кыһалҕалаах кэлэллэрий? Тугу холобур ыарырҕаталларый? Билиҥҥи төрөппүттэргэ, оҕолорго дьэ хаҥарарга уопсайынан. Ону араас буолар. Ити туох кыһалҕа араас буолар. Бастатан туран оттон билиҥҥи кэмҥэ саҥарбат оҕо наһаа элбээтэ диэн. Холобура, түөрт сааһыгар диэри төрүт икки тылы да холбоон саҥарбат, биир тылы да, икки сүһүөхтээх тылы да сатаан саҥарбат оҕолор бааллар. Инник оҕолор наһаа элбээтилэр. Ити баар биир биричиинэ. Олох холобура бу оҕом саҥара илик эбит диэн. Итинник оҕо наһаа элбээтэ. Иккиһинэн буоллаҕына, бу сахалыы саҥара сылдьар курдук эрээри, төрүт тыл дорҕооно нуччатымсыйыыта барда. Дьэ, маннык туохтук эттэххэ, кытаанахтык эттэххэ диэххэ, ол эбэтэр холобура бу сөптөөхтүк сайдан иһэр боҕо, ол эрэ ол гынан баран кини били төрүт дорҕоонун, киирии дорҕооннорун кытта буккуйуута. Холобура, көҕөрбүт диэни көгөрбүт, да, Холобура, оһох диэн оҕох, эбэтэр огох диэҕин сөп да, огох диэн олох даҕаны, эбэтэр холобура өө диэни олох буотун атыннык саҥарыыта диэбит курдук. Ити эрэ буолбатах, аны оҕо суругунан тахсар. Бу оҕо улаатан киирэн барар сыыйа. Бу биһиги сахалар этэбин куруутун оҕолорго даҕаны биһиги дьоттуомнаахпыт. Биһиги сахалыы торҕоонноохпут уонна биһиги түөрт дьоптуоннаахпыт, онон киэн туттуохтаахпыт. Биһиги уратыбыт норуот быһыытынан диэн да. Ону холобура ити суругунан оҕо үлэҕэ оҕо таҕыссар кэмигэр онно холобура иэдэс диэни ый ээ диэн суруйбут буолар. Холобура холобура үөс диэни үйөс ый өө диэн дии. Ити курдук холобура сыыйа били оҕо хайыры уларытар суругунан үлэтигэр эмиэ оннуктар бааллар. Ол эбэтэр холобура ити бааһынайдык курдук диэн этиэххэ сөптөөх. Холобура киирии тыл сабыдыалыгар оҕустаран итини буккуур буолан эбэтэр холобура билиги эппиккэ дылы төрөп биир причина баар төрөппүт солото суох буолааһыныгар дуу, эбэтэр хайдах эрэ оҕобун аралдьытыым диэнинэн дуу буолуон сөп. Маннык тугу нуччалыы эттэхэ гаджеты да, омуктуу эттэхэ гаджет ылан туттаран кэбиһэллэр. Ону холобура итиннэ, холобура бу сахалыы эттэхпинэ бу саҥарар талкыбыт. Аха, саҥарар талкыбыт артикуляциябыт да, нуччалыы эттэхэ артикуляционный аппарааппыт саҥарар талкыбыт үчүгэйдик сайдыбат холобура. Оҕо омо саҥарар талкыта анык саҥарбат, онно олорор күнү быһа. Ол иһин бу саҥарар талкыбыт быччыҥа үчүгэйдик сайдыбатыттан оҕо тыынара, тылын былчыҥа, уоһун былчыҥа, сыҥааҕын былчыҥа, иэдэһин былчыҥа барыта туох сайдыбат буолан дорҕооннорун илин-кэлин дорҕооннор диэннэр бааллар. Ол, ол дорҕоону сатаан да саҥарбат түгэннэрэ үөскүүр холобура итинтэн. Ити курдук. Оннуттан туох ити курдук бу телефоҥҥа олорор оҕо. Холобура, ордук киирии тылга хайаан буккур наар киирии тылынан истэр буолан тыла эмиэ били баарын этэр этэн аһарбыт курдук ойулук курдук тылларынан саҥаран киирэн барар да чол эттэххэ мультик мультик тылларынан ону оҕо бэйэтэ да билбэт арай иһиттэхтэринэ төрөппүккэ холобура ой мин оҕом нуччалыы саҥарар ой мин туох оннук буолбатах тыл ис хоһоонун өйдөөбөккө эрээри төрөппүт сэҥээрбитэр киниэхэ эмиэ сонун курдук буолар Оҕо бу саҥара сатыырыгар кини болҕомто ууруллубат булуктаан курдук иһиллэр. Онтон дьэ бу кини бу ойуулук саҥатын истибитин, саҥарбытын, чэ бу оҕом нуччалыы саҥарда наһаа үчүгэй диэн интэриэс үөскүүр. Ити эмиэ оҕоҕо эмиэ ураты туох үөскүүр она бу маннык гынарым үчүгэй диэн эмиэ өйдөбүл хайа эрэ өттүнэн эмиэ киирэн хаалыан сөп. Ити курдук. Оннуттан араас тыл кэһиллиитэ эмиэ баар. Холобура, ити курдук нуучча-саха кирээһинэ билингвизм диэн диагноз баар. Ол эбэтэр икки тылынан саҥар маннык саҥа сабыдыалыт маны сайдыытыттан икки тыл тэҥинэн киирэн хаалан оҕо өйө-санаата хайыр эмиэ тохтобулу биэрэр. Задержка психического развития нуччалыы эттэххэ да итинник эмиэ маннык кэһиллии тахсан кэлэр. Аха. Оччоҕуна буоллаҕына туох тыл сайдыыта хойутуур, нуччалыы саҥарын, нуччалыы тылын сүһүөҕэ сыыһа булан хаалар, сахалыы салгыы сайдыаҕын, сахалыы тылын сүһүөҕэ эмиэ сыыһа булан хаалар. Ити холобура биһи түһүктэрдээхпит араас да төрүт түһүктэн саҕалаан. Ити курдук ити аҕыс түһүк холобура сүһүөхтэрин билиҥҥи холобура сөпкө сайдан иһэр оҕо тыла-өһө холобура бу түһүктэр сүһүөхтэригэр эмиэ сөп түбэспэтэ эмиэ көстөр. Ити курдук. Итинник элбэх. Уонна да атын элбэх холобура кэлэҕэйдээһин, уонна да атын да холобура. Оччоҕо иккис тыл хаан киирэрэ оруннааҕай оҕоҕо? Иккис тылы холобура оҕо чахчы төрүт тыла ситимнээхтик сайдыбытын кэннэ эрэ иккис тылы киллэрии ордук. Тоҕо диэтэххэ, били ханнык эрэ тыл форумугар сылдьыбыттаахпын сөп. Онно этэн аһардыбыттара дии. Наһаа үчүгэй ону ол эппиттэрин бу билиҥҥээҥҥэ дылы өйдүүбүн. Уонна холобура дьоҥҥо даҕаны, төрөппүттэргэ даҕаны ону куруутун санатабын уонна кэпсээччибин. Он холобура буоллаҕына маннык учуонайдарга уонна кандидаттарга туох ыйытыы оҥорбуттар. Нуччалыы эттэххэ опрос. Онно буоллаҕына төрүт тылынан учуонайдар улахан аҥаардара төрүт тылынан сайдыбыт тыллара аан бастаан. Онтон кандидаттарга улахан аҥаардара икки тылынан сайдыы. Ону холобура бэйэ бэйэбит даҕаны холобура түмүгү оҥорон кэбистэххэ хайа ордугуй да ити курдук толкуйдатыы курдук холобура эттэхпинэ төрөппүт холкутук өйдүүр. Ол аата аан маҥнай биир тылы толору баһылаабытын кэнниттэн дьэ нуччалыы тылбыт диэххэ буоллаҕа дии кимэн киирэр буоллаҕа ото билигин маннык туох диэн эмиэ баар дии аныгы олох тэтимэ бу биһиги биһи да этиитэ суох тыыныыта суох оттон оҕо нуччалыы эйгэҕэ сылдьар көрөр иһин биир бу гаджеттартан хайдах да аккаастаммаккын ол иһин бу киирии тыл холобур нучча тыла диэххэ да нучча тыла хайдах даҕаны бу маннык кинитэ суох хатаан бу биир тылынан аҥардастыы үөрэтэр ыарахан диэн үгүс төрөппүт этэрди ити төһө оруннааҕый холобур оҕону хаҥардар хаҥардарга бу Онтон була ити холобура төрөппүккэ эмиэ холобур биэрэбин сөп. Араас оҕо баар буолар. Оҕо холобура ДЦП-лаах буоллаҕына, олох ыарахан диагнозтаах буоллаҕына, төрөппүт федеральнай таһымҥа баран эмтэтэр кыахтаах буоллаҕына, Россия иһигэр да эбэтэр холобура эмтэтэр буоллаҕына оҕотун оччоҕуна дьэ эһиги чопчу нуучча тылынан үөрэтин диэн сүбэлиибин. Аха, итинник сүбэлиибин оччоҕуна били оҕо бырааһы кытта алтыһарыгар мэһэй буолбатын диэн. Онно киниэхэ оҕоҕо да чэпчэки булар буллаҕа дии. Онно була холобура төрөппүккэ этэбин оччоҕуна эһиги бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥэ нууччалыы алтыһыаххытын наада диэн. Бу оҕоҕо сөп түбэһэр гына. Оҕо тыла чахчы сайдарын туһугар диэн. Ити курдук сүбэлээччибин. Уонна биирэ баар холобура туох омук тылыгар. Сорохтор була холобура оҕолоро төрүт тылынан да саҥарбакка сырыттаҕына, бу оҕом английскай тылын үөрэтиэн наада диэн омук тылыгар эмиэ биэрэ сатааччылар. Ону холобура били баарын ойуулук диэҥҥэ били нуччалыы эттэххэ мультикка киирэн аһарбыппыт Ол мультик эрэ ойуулук эрэ тылынан саҥара сылдьар оҕо холобура омук тылларын эмиэ өйдөөбүт буолар. Сөп? Ону була дьэ төрөппүт үөрэр. Мин оҕом дьэ бу омук тылын баһылаан эрэр диэн. Оннук баар. Кини чахчы истибитин бу били томатом ылынан биспитин бэйэтэ өйдөөн ылыммыт тыла буолбатах. Көннөрү киирэн хаалбыт тыла буллаҕа дьэ. Чахчы кини маннык өйүнэн санаатынан ылыммыт, иҥэриммит тыла буолбакка. Инник ылынан биспитин дьэ төрөппүт. Бу оҕо омук тылын наһаа үчүгэйдик ылынна дианыр. Оннук буолбатах. Ону чахчы буоллаҕына оҕону маннык кэтээн көрдөххө манныктар эмиэ бааллар хомойуох иһин. One, икки, үс, төрт, пять. Хата-хата оҕом таҥнары ааҕан эрэр ду диэбитим. Английскай тылынан, да? Английскай тылын, нуучча тылын уонна бу төрүт тылын буккуйан. Наһаа буолбатах да. Онтон тыл сайдыыта олох наһаа ыарахан буолар оҕоҕо. Ити курдук. Ол иһин ити өттүн эмиэ олох толкуйдуохха наада. Ону баарын этэн аһарбытым курдук холобура бу учуонай буолан тахсарга төрүт тыл сабыдыала хайдахтаах курдук ситиһиигэ таһаарарый да ол эбэтэр биһиги төрүт тылбытынан оҕолорбутун ииттэхпитинэ бу ситиһиилээх тирэхтээх киһини иитэн таһаарарбытыгар, оҕо инникитигэр да, айар дьоҕуругар даҕаны, инникитин олоҕор даҕаны биһиги тирэхтээн биэрэр кэриэтэ буолар эбиппит. Биир төрүт тылынан сайыннараммыт. Бары өттүнэн оҕо сайдар эбит диэн эмиэ түмүккэ кэлиэххэ сөп дьэ. Тэн дьарыктарын хайдах ааһалларый эми ити туһунан кэпсээн аһар эрэ ааспыкка бит интириэһинэй этэ. Ити туһунан бэйэм эмиэ ураты, ураты хас биирдии оҕону көрөн олороммун холобура тохтубун. Араас оҕо. Оҕо араас, төрөппүт эмиэ араас. Аны ис сүрэххиттэн ылыннаххына, оҕо дьэ эйигин ылынар. Ордук күстээх холобура туох дириҥ баҕай кэһил тылларыгар кэһиллиилээх оҕолор эмиэ бааллар диэн этэн аһарбыппыт. Оннук оҕону кытта үлэлииргэ оҕо киһини билэр. Эмиэ ис сүрэҕиттэн ылынан билэр. Ураты баҕайы. Ону буллааны эн кинини кытта маннык таһынан сылдьан сыһыаҥҥын кытта кини эмиэ билэр. Ааһан иһэн саҥара олороргун, кинини кытта хайдах эрэ маннык дьиннээхтик алтыһан эрэргин дуу, эбэтэр ис сүрэххиттэн алтыһаҕын дуу, кинини ылынаҕын дуу, маннык сымыйаннан үөрэҕин дуу диэн барытын ылынар оҕо эбит. Ол иһин холобура ханнык да балаһыанньаҕа оҕону ис сүрэҕиттэн маны хараҕар көрөн олороммун дьиэбиккэ дылы ис сүрэххиттэн маны туох эрэ маннык сүрэхпэр киллэрэммин үлэлиибин. Оччо чахчы оҕо холобура ис сүрэххиттэн үлэлииргин билэр, ис сүрэххиттэн эн кинини кытта оонньуургун, алтыһаргын, чахчы эн ис сүрэххиттэн болҕомтону уураргын биллэҕинэ, саҥарбат оҕо саҥаран кэлэр. Билэппиккэ дылы этиллибэтэх дорҕоон этиллэр. Аха. Эт маннык сөпкө этиллибэтэх тылбыт холобура ол сүһүөҕэ этиллэн кэлэрэ диэн иккиэммитигэр наһаа үөрүүлээх буолар. Ол кэнниттэн дьэ ийэ үөрүүтэ эмиэ олох холобура киһи сатаан тылынан эппэтин курдук үөрүү буолар буоллаҕа дьэ. Ити курдук. Ааспыкка диэн аһарбытыҥ дии, бу ис сүрэхпиттэн мин оҕо хаҥарыан баҕарабын диэн. Уонна итэҕэйэбин онно диэн. Дии. Оҕо манна кистэлэҥнээх курдук. Туох эрэ кистэлэҥнээх курдук. Ону ол күлүүһүн бу маннык хас биирдии ааҥҥа туһунан күлүстээх батта. Ол курдук хас биирдии оҕоҕо туспа эмиэ бэйэтэ ааннаах кэриэтэ. Ааһа, ол ону арыйаарыгын эн чахчы маннык туох да сымыйата эрэ суох сыһыаннастаххына оҕоҥ чахчы курдук эйиэхэ эрэнэр. Оҕо барытыгар эрэнэр буолбатах. Ону буоллаҕына кини оҕо эйиэхэ сымый маннык ыпыраас оҕо буоллаҕа дии. Ол иһин манна хайдара киниэхэ сымыйата суох, дьиҥ чахчы били наар маннык биир тылынан буолбакка, холобура бу оҕолору кытта тэбис-тэҥэ сыһыаннаһыы диэн буолбатах. Холобура түргэн оҕоҕо мин бытаардан биэрэбин. Саҥам тэтимэ, бэйэм хамсаныым, ол төттөрүтүн мин ону бытаардабын. Онтон холобура түрк маны бытаан оҕо кэллэҕин ураты, ураты бытаан оҕолор эмиэ бааллар дии. Оннук ураты бытаан оҕолорго төттөрүтүн мин бэйэм тэтиммин, кинини кытта алтыһар тэтиммин, кинини кытта саҥарар саҥабын, кинини кытта оонньуур тэтиммин эмиэ түргэтиннэрэн биэрэбин. Итиннэ баар сатабылбыт, итиннэ баар холобура мин билэн олоробун холобура бу оҕо бу остуолга олорор дуу, олорбот дуу, да холобура олох остуолга сатаан олорбот оҕолор кэлэллэр. Олор маннык сүүрэкэлии сылдьар оҕолору. Ону мен хайдах гыннахпына кинини тутабыный? Хайдах гына мин кинини иһитиннэрэбиний? Хайдах гына саҥардабыный диэн маннык туохтуу былаан эгин оннук диэн суох. Чахчы бу оҕоттон тахсабын тутатына холобура. Ону хас биирдии дьайымалым, хас биирдии алтыһыым итинник ураты алтыспат оҕоттон эрэ тахсар. Ону бэйэм да сатаан билбэппин, ону оннук Арай холобура маннык диэн эмиэ баар холобура араас буолар олоххо мин эмиэ киһибин буоллаа дьэ холобура бэйэм оҕобун эмиэ холобура мөҕүттэн мөҕүттэн баран кэлэн олорон үлэлээн киирэн бардахпына ол тыыммынан бу оҕону кытта дьарыктаннахпына кинини кытта оонньоон бэйэм бу оҕону киллэрбэтим бу оҕо тугар кини туттуутугар хаптыытыгар киирбэтэхпинэ оҕом эмиэ ону билэр уонна сабыллан хаалар. Онно мин дьэ бу оҕону кытта дьарыкпын куттарбыт курдук сананабын, холобура да. Онно дьэ бу оҕоҕо сөп түбэһэр гына туох анараа мин оҕобун кытта алтыһан кэлбит алтыһыбын уҕарыттахпына, чахчы суох гыннахпына, уонна бу оҕо бу дьарыктыы сылдьар оҕобор сөп түбэстэхпинэ, оҕом дьаһыллар. Итинник түгэннэр эмиэ бааллар. Ол иһин холобура хайдах даҕаны үлэ холобура ханна эрэ маннык күстээх баайдык сылдьан баран оҕоҕо киирэн кэллэххэ оҕоҥ эмиэ дьиһигис гынар эбит. Ол иһин оҕо уйулҕата диэн баар. Оҕо уйулҕатын эмиэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахха эмиэ наада эбит. Оттон эн бэйэҥ авторскай ньымаларгынан үлэлиир буоллаҕыҥ дии бэйэҥ технолог ол туһунан кыратык сырдатан ылара. Эрдэттэн бу ыарахан баҕайы кэһиллилээх, ыарахан баҕайы тылларыгар маннык сайдыытыгар туох хаалан иһэр оҕолор эмиэ бааллар буоллаа дии. Хойут тыллара сайдыбыт дии. Ону буоллаҕына оннук оҕолору кытта үлэлээн киирэн барбытым. Ону хайдах баарынан олох маннык олорон хаалбатаҕым. Миэхэ ити салҕыы үлэбэр төһүү күүс буолбута диэхпин эмиэ баҕарабын. Бу оҕолор тылларын хайдах мин сайыннарабын диэн. Олорон хаалбаккабын хайдах эрэ гынан көмөлөһүөххэ, хайдах эрэ гынан ыарахан да буоллар туох эрэ ситимнээх үлэни төрөппүтү кытта бу оҕо оҕо ыарахан төрөппүккэ эмиэ ыарахан. Ону төрөппүт балаһыанньатыгар киирэн тахсаан эмиэ баар хайдах эрэ аха уонна бу төрөппүтү кытта ыкса ситимнээхтик үлэлээтэхпитинэ эрэ тахсар диэн ону тутуһа сылдьан бу чахчы бу үлэм миэхэ эрэ буолбакка бу төрөппүккэ эмиэ сөп түбэһиэхтээх диэн. Ону толкуйдуур этим, ону була туох мин бу оҥорбут туох пособуйам холобура төрөппүт хараҕынан көрөн эмиэ оҥоһуллубута. Бу үлэм аны була холобура мин бэйэм логопед буолан олорон логопед үлэтэ диэн букатанатын онтон төрөппүт ылынара турдаҕа Ол иһин бу төрөппүт саҥа үлэлээн эрэр логопед дуу, эбэтэр холобура саҥа үлэлээн эрэр тьютор да буоллун, эбэтэр үлэ педагог, эбэтэр тыл сайдыытын эйгэтигэр үлэлиир бары педагогтарга аналлаах үлэни оҥоро сатаабытым. Онтон бу үлэм хайдах маннык тахсыбыта диир эбит буоллахха холобура ол дефектологическайга киирбитим, онно онно диплом суруйбутум. Научнай үлэни онно ол ол дипломҥа сөп түбэһиннэрэн бу хайда эрэ маны хамсаныы тэтимигэр сөп түбэһиннэрэн оҕо саҥатын төлүтэ таһааран саҥардыы уонна бу төрүт тыл дорҕооннорун холобура биһи дорҕооннорбут уһун кылгас ааҕас дорҕооннор бааллар дьуптуоннардаахпыт уонна бүтэй дорҕооннорбут эмиэ олох уратылар. Кинилэр ньиргиэрдээх уонна ньиргиэрэ суох диэн. Омук быһыытынан биһиги ураты дорҕооннордоохпут диэн. Бу сахалыы дорҕооннорбутун хамсаныы тэтиминэн уратытык оҕоҕо тиийимтиэ. Уһун кылгас аһаҕас дорҕооннор хайдах кинилэр уратылаахтарый? Ону ылбычча оҕо араарбат. Онтон бу хамсаныы тэтимигэр дьэ хамсаан киирэн бардаҕына, сөптөөхтүк тыынан, саҥаран киирэн бардахтарына, бу дорҕооннору араараллар. Онтон бу ньиргиэрдээх ньиргиэрэ суох дорҕооннору эмиэ холобура хамсаныы тэтиминэн арааран киирэн бардахха бу уратытын биллэҕинэ эмиэ түргэнник уонна холкутук ылынар. Сөп, онтон ол онно ити дипломнайбын суруйбуппар, дьэ, онно баар. Олох логопедиянын бүтэрэбин, үлэлии сылдьабын. Онтон бу дефектолог буолаарыбын ол үлэҕэ өссө дириҥник киирбиппэр, манна миэхэ уһуктуу буолбута диэтэхпинэ, ол үс сүрэхпиттэн маннык хайдара дьиэгиэ дьиэгиэ ис сүрэхпиттэн тахсыбыт үлэмит. Аны буоллаана Басыгысова Елена Петровна үөрүүннэн сөбүлэспитэ. Онтон билигин буоллаҕына тыл эйгэтигэр нуччалыы речевая школа бар дии. Бу тынырдар маннык с тяжелыми нарушениями речи диэн нуччалыы эттэххэ дии. Онно буоллаҕына билигин үлэлии сылдьар Светлана завуч, учебный завуч быһалаах билигин онно үлэлии сылдьар быһалаах онно кини эмиэ рецензия суруйбуттара сыанабыл бу биһиги олох ытыктыыр убаастыыр дьоммут аны кинилэр үөрүүнэн миэхэ сыанабылы суруйбуттартан наһаа үөрэм наһаа ыйааннаахтар этэ миэхэ кинилэр уонна олох өссө мин үлэбэр сыанабыл биэрбиттэрэ үрдүк маннык үлэбин сөбүлээбиттэриттэн аны өссө маннык тахсыылааҕыта миэхэ хардара Уонна былаана мин чахчы бу үлэлиир үлэбин ис сүрэхпиттэн үлэлиирбэр кинилэр миэхэ маннык өссө үчүгэй тирэх буолбуттара диэн мин кинилэргэ эмиэ бу махтанабын. Аны былаана тох онно мин салгыы дьэ үлэлиир чыпчаалбын онно булбутум диэхпин баҕарабын. Онно былаана бу чахчы төрүт тыл дорҕооно хайдахтаах курдук бу хамсаныннан өссө үчүгэйдик оҕоҕо тиэрдиллэрий диэн. Аны кэтээн көрдүм оҕолору. Туох бэйэбэр сыал-сорук туруорунаммын эмиэ чэпчэкиттэн саҕалаабатаҕым. Олох ыарахан диагнозтаах оҕолору икки диэки аҥаардаатым, биэс оҕону. Биэстии. Манна олох традиционнай ньыманнан үлэлээбитим. Онтон манна буоллаҕына бу хамсаныы тэтиминэн дьэ хайдах дорҕоону тиэрдэргэ диэммин да дорҕоону уонна саҥардарга төлүтэн саҥардыы саҥарбат оҕолор. Ол ону маннык тэҥ диагнозтаах оҕолор арааран бараммын биэстии оҕоннон үлэлээн көрдүм. Наһаа интэриэһинэй. Бу традиционно үлэлээбит оҕо оҕолорум, биэс оҕом. Аа-дьо бараллар. Онтон бу оҕолорум тэтим чахчы тэтимнээхтик уонна эбиллэн иһэллэр. Үрдүк арый үрдүк тугу биэрдилэр. Маннык сайдыы сайдыы баарын хадда эрэ арычча маннык үлэлиир үлэм түмүктээҕин көрдөрөннөр олох үөрүүм да баар этэ туох чахчы үлэм наар үлэм үлэм диэхпин баҕарбаппын эрээри бу оҥорбут тугум дьиэхпини. Оҕоҕо анаан оҥорбут маннык эрчиллиилэрим чахчы дьайыылаахтартан олус долгуйбутум. Итинник дьахпын нааһа баҕарабын, үөрбүтүм. Миэхэ ураты аһыллыы. Олох оҕолору онно өссө уратытык кытта үлэлэһэргэ сананнаам дии. Онно бу ыарахан диагнозтаах оҕолорго бу ньыма чахчы дьайыылааҕын уонна бу төрүт тыл чахчы салҕыы саҥарбат да оҕолору саҥардыахха сөптөөҕүн дакаастаммытыттан наһаа үөрбүтүм. Ону этэллэр этэ бу урукку холобура. Нуучча тылынан оҕо түргэнник саҥарар диэн. Оннук буолбатах эбит. Төрүт тылынан даҕаны оҕону түргэнник саҥардыахха сөптөөҕүн онно олуһун үөрбүтүм. Оттон маннык биһиэхэ бу тас билииннэн, тоҥ өйүнэн толкуйдаан көрдөххө логопед кыра оҕолор эрэ кытары дьарыктанар диэн өйдөбүл баар дии. Эбэтэр дьэ бу үс саа үс үһүттэн хаалаан бу оскуолаҕа киирэр дылы хаастаах оҕоҕо иҥин эрэ диэбит курдук үгүс биһиги дьон токкуйдуубут буоллаҕа дии. Онтон олох оннук буолбатаҕа эбит дии. Онно бу логопедия диэн киэҥ буоллаҕа дии. Аны буллаҕына туох холобура тус бэйэм, тус бэйэбин ылан көрдөххө, биир саастарыттан эбэтэр ыйдаах оҕоҕо холобура бу ньымам эмиэ түбэһэр диэхпин сөп. Холобура, холобура кыра оҕо төһөннөн кыра даҕаны бу этэ-сиинэ барыта хамсанан бу холобура кини этинэн-сиининэн холобура улахан оҕоҕо тарбах тарбахха көһөҕүн. Кини маннык ыйан хайаан маннык хараҕын батыһар диэбит курдук онтон оҕо олох кыра оҕо да ыйда алтайдаах иһин оҕону чылан курдук кини бурдук илиитинэ барытына итинник сайдар бу холобура сыллан хайан этэ сиинэ барыта хайыр кытыннар холобура аа диэн холобура барыта маннык хамсанар онтон оҕо улааттаҕын аайы бу мелкай моторикаҕа түһэн иһэҕин онтон нуччалыы эттэххэ онтон оҕо төһөннөн кыра да оччоннон общая моторика онтон улаатан истэҕин аайы мелкай моторикаҕа көһөҕүн итинник курдук уратылаах оннук уратылааҕын курдук холобура хас биирдии тыл сайдыыта холобура ыр дорҕоону эһэхачча оҕоҥ саҥарбат буоллаҕа дьэ оннук курдук ол иһин барыта кыра эрдэҕиттэн сабыдыалланар ол курдук холобура оҕо кыра эрдэҕиттэн саҕалаан холобура оскуолаҕа барыар тыла ону дьарыктанабыт эбэтэр холобура дьон араас холобура улахан киһи да кэлэҕэйдиир да холобура улахан киһи даҕаны холобура дорҕоону эппэтэ эмиэ баар. Улахан да киһи холобура дорҕооннору араарбата эмиэ баар. Улахан киһи даҕаны холобура кэнники бизнесменнэр этэллэр дьэ. Мин сахалыы билиэхпин баҕарабын диэн. Оннуктар эмиэ бааллар. Ааһа. Мин бу сахалыы саҥарбат эбиппин, нууччалыы эттэххэ клиеннэрбин сүтэрэбин. Атаан алтыспаппыттан ээ көйдөөбөт эбит балай диэн баран бараллар элбэх син да холобура оннук сен эмиэ бар диэн ону буллаана кыбыстыылаах баҕайы эбит диэн эбэтэр ыраах дойдуга баран бараммын бу армияҕа баран бараммын дьэ өйдөөбүтүм саха тылын диэн ону билигин үөрэтиэхпин баҕарабын диэн ону ити сахалыы дорҕооннор билиэхтэрин баҕараллар эбит ити баар биирэ ону көрөҕүн аны биһиги үлэбит холобура кыра эрдэхтэриттэн улахан киһиэхэ тиийэ. Ону холобура оскуола оҕото аахпат. Ол ааҕыытын холобура учуутал сатаан маннык кыаҕа да тиийбэт буоллаҕа дии учууталлара эмиэ убаастыыбын холобура биэрэ сатыыллар бу оҕо ураты бэйэтэ туох эрэ кэһиллиилээх эбэтэр туох эрэ атыннаах ону сатаан билбэт буоллахтара дьэ холобура батта ону көмөлөһө сатыыллар да сатаан аахпат эбэтэр холобура суруттараллар ону суругунан үлэтэ холобура маннык диэн эттэххэ Ганя диэни Каня да холобура дьиэ диэни Д диэн суруйуоҕа да эбэтэр холобура сырдык диэни ырын көтүтэн сырдык диэҕэ да эбэтэр буоллаҕына Алла диэни Арра диэн суруйуоҕа Хаххан диэни Хаҕан диэн суруйуоҕа ол эбэтэр Х Ҕ дорҕоону кытта буккуйуута Л Р да ити курдук буккуйан суруйуутугар бу Холобура биһиги логопедтар көмө буолабыт. Эбэтэр холобура ааҕыытыгар, да, ааҕыытыгар бу оҕо букваны букваттан араарбат, эбэтэр холобура букваны букваҕа холбоон сүһүөҕү таһаарбат, эбэтэр сүһүөҕү сүһүөҕү кытта холбоон аахпат, оччоҕуна эмиэ итинник көмө оҥоробут. Онтон холобура улахан дьонум кытта хайдах үлэлиибиний диэн да холобура бу СВФУ-га ыҥыра сылдьаннар холобура лекция аахтарбыттара онно ол ааҕа сылдьаммын ол туохпар курспар туох дьоппуон кыыһа баара онно холобура кини саха тылын үөрэтэ кэлбит эбит ону бу дорҕоону ҕы дорҕоону эппэтин эппэтэ сатаан ону буллаана бу хамсаныы тэтиминэн хамсатаммын киниэхэ ҕ дорҕоону туруоран оннук үөрүү бөҕөтө холобура ити курдук ону буллаана бу нууччалыы саҥарар дьоннор холобура төрүт тылларын дорҕооннорун этэргэ ыарахан буоллаҕа дии ону бу хамсаныы тэтиминэн дорҕоону эмиэ этитэҕин ити курдук. Ол аатыттан оҕолору кытары сааһыттан тутулуга суох дьарыктанар эбиккин дии уонна аҥардас сайдыыларыгар кэһиллиилээх оҕолору эрэ кытары буолбакка эрэ араас араҥаны кытары барытын дьарыктанар буоллаҕын дии. Оннук аһа. Холобура туох билэппитим курдук алын кылаас оҕолоругар саха тылыгар да холобура дьоптуону үчүгэйдик маннык ылына илик буоллаҕына эбэтэр уһун кылгас аһаҕас дорҕоону бэйэтин маннык тэтимигэр кини оҕо тэтимэ араас араас буоллаҕа дьэ ону була сороҕо оҕо маннык бытааннык ылынар буоллаҕына үөрэх тосхолун кытта тэҥҥэ барсан испэт дии оччоҕуна оҕо хаалан хаалар түгэннэрэ эмиэ баар онно учуутал буруйа кэм буолбатах ону оҕо сайдыыта эмиэ кыратык бытаан эмиэ булуон сөп буоллаҕа дии эбэтэр холобура наһаа түргэн уонна оннук ылымна хаалар куттаран кэбиһэр хайдары гынан дии учуутал да буруйа суох маннык оҕо оҕоттон тахсан оннукка буолан холобура суругар баарын этэн аһарбытым курдук холобура үүт диэн үт саас диэни сас диэн суруйан кэбиһэр дьэ оччоҕуна оҕолор хайдах да гынар кыахтара суох буоллаҕа дьэ учуутал да этэр быһаара сатыыр туһунан үлэлээ сатыыр да буоллар оннук сатаан табыллыбат оннук түгэҥҥэ бу хамсаныы тэтиминэн туох пособие ити хамсанан кини оҕо бэйэтэ бу бэйэтэ маннык этэ-сиинэ хамсанан бэйэтин нөҥүө ылынар буоллаҕа холобура ү ү диэн итини хамсанан чахчы даҕаны уһун уонна кылгас эбит диэн итинник ылынан холобура үүт үт диэн суруйбута үүт буолан хаалар холобура уу холобура сүүс диэбитэ сүүс да хаас маннык хас диэбитэ хаас ити курдук арахсыылар эбэтэр холобура дьуптуоҥҥа иээ диэн ой маннык ити курдук хамсанан иээ диэн чахчы даҕаны икки дорҕоон холбоспута иэ буолар эбит дии диэн итинник өйдөбүл киирэн холбора ый уонна э холбоон суруйааччыбыт оҕо ити хамсаныы тэтиминэн өйдөбүл ылар бэйэтин нөҥүө аны туран була холобура оҕоҕо маннык туох диэн эппэппин э маннык сыыһар эбиккин дии диэн эппэппин холобура оҕом уон на этэр уонна этэр уонна буллаҕына ол уонуттан биири таба эппитин маннык булан ыламмын сөптөөхтүк сөп түбэһиннэрэн хайҕаан ылабын оччо оҕом онно болҕомтотун уурар онно ситиһии курдук ылынар ону ол маннык тугу кэмигэр таарыйдахпына оҕо дьэ дьиннээхтик интэриэс үөскээн холобура подросток аҕалаллар ону миэхэ туохха нааданы мин манна уопсайа туохха кэллим ма ийэм маамам миигин манна туохха аҕалла диэбит оҕолор кытта кэлэллэр ону холобура сыыйа оҕо маннык тэтэрээтин ылан сыыйа маннык көрдөрөн кэбиспэппин оҕоттон бу курдук этэр этим да диэн бэйэтигэр киирэр хайдары гынан инник саҥарар этим да диэбит курдук ону аҕалан кэмигэр аҕалан эмиэ тэтэрээтин көрдөрөр кэмим эмиэ оҕоттон көрөбүн. Кини бу маннык алҕаһын ылынар кэмэ кэллэ диэтэхпинэ дьэ тэтэрээтин көрдөрөбүт. Эн маннык этиҥ дии. Көрөҕүн билигин эн маны сөпкө хоруйдуҥ. Маннык этиҥ дуо диэн хараҕа дьаһаллар. Көрөҕүт? Оччоҕуна бу кини түмүгүн көрөр. Холу арай мин киниэхэ эрдэттэн бу алҕаһын көрдөрбүтүм эбитэ буоллар, бу оҕону мин ситиигэ таһаарыам этэ дуо диэн бэйэбэр ыйытабын. Суох боҕо буоллаҕа дии, холобура. Онтон мин манна тоҕо дьарыгырабын дии. Мин билэн кыбыстыбаппын холобура. Саха тылыгар мин олох үчүгэйдик суруйар этим. Учууталбар куруут хайҕанар этим. Олох үчүгэй айар үлэҕэ, холобура, өйтөн суруйууга, аахпыттан суруйууга, грамотнайдык да суруйар этим. Олох ис-испиттэн даҕаны айар суруйар этим. Сороҕор өй маннык холобура өйтөн суруйууга холобура хоһоон даҕаны айан суруйар этим диэбит курдук кыра кылаастан ону ис испиттэн үлүһүйэн суруйар этим. Наһаа сөбүлүүр этим өйтөн суруйууну холобура. Хөп онтон нуучча тылыгар маннык грамотно суруйуоҕум эрээри нуучча тылыгар маннык миэхэ оннук курдук долгуйуу киирэр. Холобура ыксалынан дьыктан диэтэхтэринэ сөптөөхтүк да суруйар тылларбар сыыһа оҥорбут буолабын. Онно дьэ кыһылы көрө-көрөбүн маннык оо мин манна син биир сыыһа эбиппин диэн. Онтон алын кылаас учууталыгар үөрэнэн бараммын, ону хайдара маннык долгуйуум онно тахсыбыта. Ол долгуйуубун онно уһуллуммут диэхпин эмиэ баҕарабын. Ону били ол иһин быһалаах оҕолору ис сүрэхпиттэн өйдүүбүн. Ол таһымнар хайдара маннык уһулар курдукпун. Бэйэбэр манна чугаһатыы тутабын. Аны туран буоллаҕына нуучча тылыгар холобура ити долгуйдахпына сыыһа-халты оҥорор эбит буоллахпына бэйэм маннык холкутук олордохпуна сыыһа тахсыбат. Онтон төрүт тылым дорҕооннорун буукубаҕа таһааран суруйдахпына даҕаны сыыһа-халты тобох суруйабын. Ону итини тэҥнээн көрөммүн бэйэбэр мин инник сөпкө суруйар эбит буоллахпына безграмотная буолбатах буоллаан дии. Ол аата миэхэ бэйэбэр туох эрэ баар дии. Онтон өйдөөбүтүм, бэйэбэр арыйыы оҥорбутум. Долгуйар кэммэр көтүтэр эбиппин. Итинник курдук оҕоҕо эмиэ итинник үөскээһин баар буолуон сөп эбит диэн. Ити курдук өссө оҕолорго мин көмөлөһүөхпүн сөптөөх. Кэнники ол эмиэ киирбитэ. Ол иһин бэйэм идэбин өссө сөбүлүүр бэйэм өссө маннык туһам өссө бу сахам норуотугар сахам дьонун дьонугар өссө маннык мин көмөлөөх буолуохпун сөп эбит диэммин бэйэбэр сыал-сорук маннык туруорунаммын чахчы мин бу туһалаах эбиппин норуотум миэхэ наадыйан сөптөөх эбит аны туран буоллаҕына маннык мин биллэрии таһаарбаппын холобура норуокка мин бурдук дьарыктанабын дьидьибин маннык күстээх биллэриилэри маннык ыҥырыылары күстээх ыҥырыылары маннык диэн эттэххэ хаһан да таһаара иликпин аны холобура төрөппүт бэйэтэ булан тахсар аны буоллаҕына туох бу билигин мин саҥардыы холобура индивидуальный предприниматель буоламмын саҥа үлэлээн эрэбин ол иннинэ чэйин эттэхпинэ билэппиккэ дылы кэнники дьаалынна норуот маннык миигин билиннэ дуу диэммин аны бу норуотум бэйэтэ булар дуу диэммин ону итинник ылбычча эрэ маннык сылдьаҥҥын эрэ ону ылыммат эбиккин хата хайтаҕа миигин бэйэлэрэ булаллар эбит дии маннык биллэрии таһаара иликпинэ маннык тугум уочаратым хас эрэ ыйга туолан хаалар киэргээбэккэ эттэххэ ону буллааны аны туран буллааны бу Чурапчыга олорон үлэлиибин. Холобура Чурапчыга тиийэммин кийиит буллаан дьэ. Ону сүрбэ биир сыл буолла тиийбитим онно. Онно холобура олороммун арай холобура улуустартан кэлэллэр, куораттан кэлэллэр дьарыктаа диэн. Ону бастаан суруйаллар. Эбэтэр холобура куораттан суруйаллар эн оҕобун дьарыктатыам этэ диэн. Ону үөрэнэн хааллаам диэн. Эһиги ханна бааргытый? Мин Чурапчыга үлэлиибин диэн. Ону куораттан суруйбут буолаллар. Ээ, бырастыы гынан мин Чурапчыга үлэлиибин диэн. Аны буллаҕына ол санаа бу сахам норуота маннык өйдөбүлгэ киллэрэн бу чахчы бу норуоппар наада эбит диэн Инстаграм тэрийбитим дии. Маннык көннөрү бэйэм. Адьас Инстаграмы сатаабат этим дьиҥинэ. Ону булахайдара Бу дьарыктанарбын холобура маннык мин эрчилии таһаардахпына, ону кинилэр эмиэ туһанныннар диэн. Хата ис сүрэхпиттэн ыллым даҕаны таһааран кэбиспитим. Ону биир күҥҥэ арай көрбүтүм, оҕонтон тахса буолбуттар. Били төрөппүттэрим бэйэ-бэйэҕэ инник бэрсэн, биир күҥҥэ оҕоһон төрт миэхэ наһаа улахан курдук этэ. Бэйэм боростуой буоллаачын. Онтон наһаа үөрбүтүм холобура, аны буллаана Ону таһаарбыппар сорохтор эн центр тэриннин диэбиттэрэ. Ону Оо, центр буолбакка көннөрү бу Инстаграмҥа көннөрү бу курдук хаддара үлэлиир бэйэм туһанар туохпун ньымаларбын эрчилии курдук таһаарарга аналлаах диэммин. Онтон итинник ыйытаннар аны чахчы центр арыйабын дуу диэммин аны төрөппүттэрим нөҥүө эмиэ итинник төрөппүттэрим эн аһаҕас буолуоҥ этэ биһиги эмиэ маннык эн үлэлиир уһуйааҥҥар баран оҕобун дьарыктатыам этэ диэн аны онно кэлэллэр аны булаан онно эмиэ билиммэппин булаа дии аны эмиэ ыйыталлар аны булаан Аны туран бурдук сылдьабын, киһиргээбэппин эрээри, бу курдук билбэт дьонум, били Чурапчыга барыларын билбэт буоллаам дии, ону буоллааны билбэт дьон логопед эн дии дииллэр. Аһаа диэбит курдук били соһуйан хайыбын буолла. Онто кэнники соһуйбат буолбутум били наһаа маннык мода баайытык эмоциялыыбын баһылаах. Ону ол иһин били соһуйаллар эмиэ. Оннук иһин туттубат буолбут. Аһаа мин диибин эмиэ уже айыантан тохтубун буоллаачы. Мандык бэһир киһитин курдук алтаан киирэн барабын. Баан бастаан маны хаддара тохтур этим бурдук сабына оҕус биле соһуйар буллаам же долгуйабын хайыбын анта кэнники хаддара төрөппүккэ аһаҕас курдук булан хаалбытым. Көссөлөр эн логопедкын дии дилер анта куоракка кэллэхпинэ кэнники ас логопед эмиэ баарын эппитин курдук ааһа. Антан кэнники буоллаана үөрэнэммин оттон хаддар манык сахам норуота бэйэм дьонум курдук ылынар буолбутум. Онуоха манна хаддар аһаҕастык бэйэлэрэ кэлэллэр. Онтон наһаа үөрэбин. Ити ити түгэннэргэ оттон Калининградтааҕы сырыыга тохтоон аһарыахха сөп курдук ровно итини кытары бэрт чугас чараас сибээстээх диэн кэпсэтэн аһарбыппыт дии. Онно эмиэ бэйэтэ туох история курдук. Бастаан итиннэ барыы хайдах буолбутай диэтэххэ дии. Аны кэргэним Семен Сергеевич туох бу чэ маннык кэргэним диэххэ дии. Бу кэргэним буоллаҕына миэхэ тирэх буолбута. Киниэхэ наһаа махтанабын. Бу идэни баһылыырбар. Тоҕо диэтэххэ, бу иккис үөрэҕим төлөбүрдээх этэ. Ону бу төлөбүрдээх буоларыгар кини эмиэ уйунар буолааччы. Аха, ити көрөҕүн. Аны туран кини аҕа баһылык. Аны мин буллаана үөрэнэ сылдьаммын оҕолонобун буллаҕа дьэ. Үөрэнэ сылдьан дьиэ кэргэн буолабын. Иккис үрдүк үөрэхпэр аны аны туран буллаана ити идэни ыларбар кэргэним оҕону кытта хаалар. Ону кини өйөбүлүнэн ылбыт идэм. Ити биирэ. Аха. Онтон иккиэнэн буоллаҕына туох Калининград сиэтин дии. Ити Калининградка эмиэ кэргэним аан бастаан үөрэппитэ. Бу Калининград баара эбит үчүгэй сир диэн. Кёнигсберг урукку маннык Германия куората диэн. Аха бу наһаа үчүгэй куорат эбит диэн бу үөрэппитэ маннык ыраатта дьигэнэ. Аха манна бара сылдьыахпыт диэн. Аа кырдьык даҕаны диэн буолла. Онтон буоллаҕына барых бытыгар барар кэммитигэр пандемия буолан хаалбыта. Аха, онтон пандемия кэнниттэн дьэ бараһаччыбыппыт. Онно бараһаччан дьэ сөбүлээтибит бу куораты. Бу куорат буоллаҕына туох тоҕо сөбүлээтим диир буоллахха, бу куорат тэтимэ хайдара маннык дьон сырыыта бытаан. Хайда эрэ маннык туох бэйэм идэбинэн даҕаны уонна бу олоххо даҕаны хайда эрэ маннык бытаан тэтиминэн аа-дьуо холобура тугу эрэ ситиһэр буоллахха хайда эрэ наһаа кэтээн көрөн да буолбакка хайда эрэ бэйэҕэр сөп түбэһиннэрэн бэйэҥ тэтимҥэр ылынан бэйэҥ тыыҥҥар сөп түбэһэринэн маннык ылына сатыыгын дьэ онтон ити эйгэ буоллаҕына хайда эрэ. Маннык наҕылыччы бытаан. Хатар киһи маны айылҕата киһинэн ыксаппат курдук. Салгына эмиэ сөп түбэһэринэн диэбит курдук. Онно сылдьар маннык улахан маны эйгэҕэ сылдьаҕын дьэ. Ол тэтимэ эмиэ билэбит туох общество диэххэ. Общество эмиэ маннык сылдьыта эмиэ наҕыл. Ону арай холобура биһи күлэйдээн хааман истибит. Калининградстан арай өйдөммүппүт. Сыалай 10 киһини маны ситэн ааспыппыт. Бээрэ бии бэйэбитин маннык тохтото сатыыр курдук буолуонна кэргэммин кытта көрсөн баран күллүбүт онон маннык тутта сатыыбыт. Бу хааман иһэр тэтиммитин өссө тохтото сатыыбыт. Тэтиммит түргэн баҕайы эбит. Бу аата биһиги ыксаабакка күлэйдээн иһэр быһыыбыт. Наһаа ырыкчы он кини сылы кэнниттэн онто кэннибитэ хайан көр ол дьоннорбут өссө бытааннарын өссө холкулар. Ону бу онто мин киниэхэ оннук диэн эппэтэҕим гынан бар онно дьэ өйдөөн көрбүтүм мин чахчы тыыным өп түбэспэт эрээри ыгылыйыы бар эбит. Ол ыгылыйыыны маннык хайаабаккабын хааман иһэр эбиппин. Түргэнник. Онно дьэ маннык уоскуйан хайаабытым. Ыгылыйан аҕай иһэр эбиппин. Онно бэйэбин дьэ үөрэттим. Тирэхпэр маннык тилэхпэр тирэхтээхтик үктэнэн испэт эбиппин. Көтөн иһэр курдук. Аны бile этэҕин батта киһи киһи тирэхтээх буоллаҕына киһи билинэр бэйэтин дьэ. Онно дьэ үктэнэн көрөммүн тилэхпин дьэ билинэн чахчы холкутуйан киһи холкутуйдаҕына тилэҕин билинэрди. Онно дьэ холкутуйан быһыытыйан дьэ чахчы киһи маннык ылыныыта маннык тирэхтээх буолуута онтон тутулуктаах эбит диэн онно маннык өйбөр киирбитэ ити Калининград онно киллэрбитэ ону били манна даҕаны мин сахам сиригэр тирэхтээхтик сылдьыбытым сылдьар буоллаҕым дьэ ону маннык бу тилэҕим диэн билиммэккэ сылдьабын эбит хайдаҕар ону били практически диэххэ практически киһи тирэхтээх буолуутун билиниэхтээҕин ону маннык бу уйутта сылдьаргын Чахчы бу эн киһи быһыытынан бытырыктаахтык хаама сылдьаргын билинэрбин ис сүрэхпиттэн ити Калининградка билиммитим. Аһаа, ону баҕар сорох дьоҥҥо олуона баайта киһиллиэҕэ, ол эрэн маннык тыыныгар сөп түбэһэн, хамсаныыгар сөп түбэһэн, бу тирэххэр турунан, хаамыыгар тирэхтээхтик тилэххинэн үктэнэн, хаамыыр тэтимигэр сөп түбэһэрин, хаамыахтаах эбиккин. Бу илииҥ хаамыыта дайбааһына маны уоскуйан хаамыытыгар сөп түбэһэн. Туох тыгылыйыыта уох сынньаныы тэтимэ диэни, бу чахчы сынньаныы тэтимэ диэни бу чорботон этэбин сынньаныы тэтимин итиннэ дьэ билбитим. Ити курдук онно эмиэ бэйэбэр, тус бэйэбэр арыйыыны оҥорбутум диэтэхпинэ сыспаппын. Ити курдук онуоха ити кэргэммэр наһаа махтанабын. Бу сиэтэн баран иһэрин. Аны кэргэммэр махтанабын холобура итинник сынньанан баран кини сиэтэр, кини арыйар миэхэ итинник ону буллаана түгэнинэн туһаны махтанабын. Бу курдук үлэни миэхэ кини арыйдаҕа дии. Ити курдук аны туран буллаана кэргэммэр махтанарым диэн саха төрүт дорҕоону илдьэ сылдьар кини. Чурапчы киһитэ буоллаҕа дии. Онтон мин буллаҕына орто халыматтан төрүттээх буоламмын арый да бааһынайдыы саҥалаах этим. Тылым дорҕоон инникилии, киирии тыл дорҕоону былаастаах саҥара сылдьабын буллаа дьэ. Онтон миэхэ Чурапчы улууһа дьиҥ чахчы саха дорҕоонун чуолкайдык саҥарар бар. Сахалыы дорҕоону дьиннээхтик бу эппэр-сииммэр, тэтиммэр иҥэринэрбэр Чурапчы миэхэ көдьүүстээх күүһү биэрбитэ диэн Чурапчы улуугар наһаа махтанабын. Ону Чурапчы норуоту манык саха норуота эмиэ онно олордоҕо дии. Ону Чурапчы улууһугар эмиэ наһаа махталлаахпын. Бу чахчы саха дорҕоонун маннык тэтими быһыытынан маннык таһаартардаҕа дии. Бу хамсаныы тэтиминэн таһаарыыга дии. Аны бу Чурапчым сахатын дьонугар бу курдук дорҕоону маннык чахчы хамсатан, уратытын билэн, бэйэ нөҥүө таһааттаран, эт-сиин хамсаныытыгар бу тыыныы хайдах курдук уратылааҕын, онтон сурукка таһаарыы, онтон ааҕыыга таһаарыы ити барыта уратытын онно биллэҕин. Ону буоллаҕын үлэһит буолан сайдарбар онно тирэхтэннэҕим. Ол иһин махтанабын. Онтон Калининградка салхыы итинник баран истэхпинэ. Энник кэлэбит төттөрү. Онтон буллаана салгыы олорорго. Үлэлии сырыттым. Онно буллаана салайааччыбар Екатерина Семеновнаҕа бу Улыбка детсад уһуйаан хэбидсэйэ салайааччыта адьас ытыктыыр салайааччым. Ону кыратык салайааччыларым тустарына эмиэ аһардыкпын баҕарабын. Аан бастаан Кэскил уһуйааҥҥа салайааччы буолан кэллэҕим дии. Батта онтон буллаҕына ол иннинэ өссө биир салайааччылаах этим. Аан бастаан Чурапчыга барарбар мин туох кырыы учаастакка школа саакка директор быһыытынан Министерство образования нөҥү салайааччынан тиийбитим дьиҥ-дьиҥинэ. Ананан тиийбитим. Аха, онно буллаҕына Сидоров Егор Семенович дьин үөрэх дьаһалтатын улууһун үөрэх үөрэх дьаһалын салайааччыта буллаҕа начальнига этэ Сидоров Егор Семенович аны киниэхэ эмиэ махтанабын. Бу иккис үрдүк үөрэх ыларбар олох кэннин наһаа көмөлөспүтэ. Эмиэ логопедиябын ыларбар. Онтон Максим Мав Алексей Михайлович диэн баар этэ. Эмиэ бэйэм директорым диэбит курдук. Алын кылаас учууталыгар үөрэнэрбэр колледжка директор этэ. Онтон Сылан диэн дэриэбинэҕэ кини бөһүөлэгэр кини эмиэ анны директорынан олорор этэ. Онно эмиэ кини өйөөбүтэ миигин итинник салайааччы буолан үлэлиирбэр. Онтон хатарыллан салгыы мин Чурапчы улууһугар хааллаам дьикиргэммин көрсөммүн. Онтон бу курдук чэ ити курдук махтанан хаалыахха диэхпин баҕарабын. Ону кинилэр эмиэ бу миэхэ салайан биэрдэхтэрэ дии бу барытын. Онтон буоллаҕына салгыы бу Чурапчы улууһугар олоро эрэммин манна хамсаныы тэтимигэр бу дипломный үлэбиттэн саҕалааммын кинигэ таһаарарга сананныбыт. Ону бу кинигэ таһаарарга эмиэ хайдара маннык икки буолан үлэлииргэ эмиэ интэриэһинэйди. Ону бу дипломный үлэбин салгыахпын наада. Бу хамсаныы тэтимигэр таһаартым сорох дорҕоомун, онтон нуччалыы дорҕооннору игин таһаарарга бу киирии тыл дорҕоонноро дии. Киирии тыл дорҕооно эмиэ суруйууга эмиэ атын-атын хамсаныы наада. Ж холобура да, холобура ш дорҕоон, с дорҕоону кытта бу с дорҕоон эмиэ бу сахалыы дорҕоон, онто ш дорҕоон киирии тыл дорҕооно дии. Ону кытта буккуйаллар дии. Ону дой хайыырга, хамсаныы тэтимигэр эмиэ таһаарыыга эбии сувакка бара сылдьыбытым. Онно бара сылдьаммын кинилэр эмиэ били фонетическая ритмика диэн баар. Ол гынан баран фонетическая ритмика диэн биир атыннаах. Сахалыы дорҕоону таһаарарга эмиэ атыннаах. Сөп, ону уратылаах дии саныыбын. Бу этиниитэ мен булан уччалыга таһаарарга туох через движение диэхпин баарабын. Онтон туох онно ол сувакка бара сылдьаммын Крепс Наталья Иннокентьевна диэни көрсүбүтүм. Ону үчүгэй бата сахалыы үлэлии сатыыр дефектолог. Ону кытта доҕордоһоммут үчүгэй бат киниэхэ эмиэ махтанабын. Кини сөбүлэһэн мин бу кинигэ суруйаары гынабын миин кытта суруйсуоҥ дуо диэн. Онуоха сөбүлэспитэ эрэ мен наһаа махтанабын. Аха, Наташабар эмиэ онно дьэ эмиэ кинигэ суруйан таһаардыбыт. Аха. Чугдаарар торҕоончугум диэн кинигэбит күн сиригэр тахсыбыта. Манна буоллаҕына эмиэ доктор филологических наук илэ бэйэтинэн Хомус Уйбаан Иван Егорович бэйэтинэн сыанабыл суруйбута. Басыгысова Елена Петровна, Татьяна Алексеевна уонна Ирина эмиэ бу ким Хомус Уйбаан ассистена буолан үчүгэй баҕайы сыанабыл суруйаннар эмиэ кинигэ бүккүн сирин көрбүтүттэн эмиэ наһаа үөрэбит. Кинилэр курдук дьоннор бу биһи үлэбитин сыаналаан, бу эдэр дьоннор үлэлээтиннэр диэн маннык аартыкпытын өссө кэҥэтэн биэрбит дьоннор буоллаҕа дьэ. Ону бу үлэбит эмиэ туох күн сирин көрбүтэ. Онтон бу кинигэбиттэн салгыы миэхэ иккис кинигэм күн сирин көрбүтэ. Чугдаарар дорҕоончугум саҥарар чуораанчыгым дьэ. Ити курдук. Аны бу иккис кинигэм аата буолла хадar ситимнээх курдук. Хаттах ааттыбыный диэн. Аны киһи утуйаары сыттахпына чугдаарар дорҕоончугум саҥарар чуораанчыгым диэн тахсан кэллэрай. Ситимнээх баатыса. Аны буллаҕына тэтимнээхтик эмиэ. Да, оны туох эрэ тэтим Эмиэ хаттара бэйэтэ туохтаах салгыылаах курдук буолан таҕыста чахчы даҕаны чугдаарар дорҕоончугум диэн саҥарар чуораанчыгым диэн аны саҥарар чуораанчыгым диэн кинигэбин. Таһаараммын эмиэ авторстволаммын эмиэ бичиккэ бэчээттэппитим. Бастаан бичик, онтон айардарга да, айардарга. Онтон үһүс кинигэбин, үһүс кинигэбин хамсаныы тэтиминэн саҥарабын диэн. Ааттаабытым бу хамсаныы тэтиминэн саҥарыы, бу хамсаныы тэтиминэн саҥарыы дорҕооно эрэ этии буолбатах эбит. Аны ону үлэлэстим. Бу чахчы тылыгар эрэ кэһиллиилээх оҕолорго буолбатах эбит. Бу чахчы холобура үс сыанаҕа наһаа кыылаахтык саха тылыгар нуучча тылыгар суруктарыгар үс сыананы ылар оҕолорго. Холобура баарын эдэппитим курдук холобура Зоя Соя диэн суруйааччы оҕо наар бистээх түркө үөрэниэҕин бу нуучча тылыгар үс эбэтэр сахалыы хаар хар да хаппах хаббах диэн суруйааччарда ньиргиэри ньиргиэри ол оҕоҕо көмөлөһөммүн оҕом туйкун үөрэнэ үчүгэй үөрэхтээх булан хаалар хорошист булан хаалар дьэ онно ол бир подросток уолум ой Светлана Васильевна арай баран истим элбэхтик уопсайыгар тугу көрсөбүммүн оҕо наһаа кыбыстар эбэтэр төрөппүт кыбыстар да холобура оннук наһаа элбэхтик көрсүбүтүм ону буллаана мин бу подросток миигин кытта оннук били бэйэтин итэҕэһин туһунан кэпсииригэр маннык ыарахан буолуо диэн мин маннык билбэккэ курдук баран испитим. Онуоха оһох кини уолаттары кытта турар була компанияны кытта. О, Светлана Васильевна диди сол нөҥө Ону дьэ үөрүндэн көрдүм олохсом ону көрөн бараммы вай дороба диэтим эмме туох анаты мин саха тылга төрпүн уже билим бестах төркө түмүктээбитим бут чеппирбин диэтэ да ол оннук уверенный тура хаттара маннык уверенный өссө улааппыт аны компаниятын ортотугар били уолаттар ортолоругар була оннук өссө маннык маннык сарынын өрө көтөхпүт уонна дьэ оннук тип ол баар этэ миэхэ үөрүү холобура сөп сөп кини оннук бардаҕа дьэ ону били онто ол гынан баран ийэтэ миэхэ махтанан суруйбута биһиги саха тылыгар түөт ылан чиэппэрбитигэр бистээх түркө бүтэрэн мантан антах оннук үөрэнэбит ол баар буоллаҕа дьэ төрөппүт үөрүүтэ онтон таһынан оҕо ол компаниятын туру кыбыстыбакка өссө туохтукбут инник эппититтэн баар этэ өссө үөрүүдэ аны буллаана оҕолорго холобура этэн бу буоллаҕа дьэ холобура улахан оҕолор кытта үөрэтэбин дии бэһис кылаастар холобура кыбысталлар уол оҕолор даҕаны этэбин эһиги убайдаргыт эмиэ кэлэн бараллар диибин 11 кылаастар эмиэ диэтэхпин өссө тохтулар онтон булаҕына туох билиги аныгы үйэ сиэринэн онлайн ити Калининград диэбиппит Калининградпытыттан тэйэн хаала-хаала төннөн кэлэбин дии онтон Калининградка олордохпуна эмиэ булан алаллар онтон буллааны били аны онлайн үлэлиибин буллаа дьэ аны көһөн бардыбыт хайдах көһөн барбыппытый да оны кыратык тохтобул төннөн кэлэр эбит буллахха туох диэн буолла ол Екатерина Семеновна бар салайааччыбар эрдэ сэрэппитим сылын мен биир сыллааҕы отпускабын ылыаҕым дьэ эрдэттэн иник сэрэтэн иһэбин сөп диэтэ уонна эппитим курдук биир сыллааҕы отпусканы ылан Калининградка бардым ити курдук дьэ биир сыллааҕы отпускабын холобура педагогка 10 сыл үлэлээбитин кэннэ биир сыллааҕы отпуск бэриллэр дьэ ону ылан бараммын дьэ биир сыллааҕы отпуск ыламмын үс оҕобун кытта эмиэ кэргэммин кытта сөпсөһөн көҥүл ылан үс оҕо үөрэнээччи ону үһүөннэрин ыламмын Калининградка баран олордум биир сыл бу сынньалаҥым миэхэ сынньаныы да быһыытынан бэйэм били айар үлэбин таһымын үрдэтээри даҕаны федеральнай таһымҥа үлэм опытын өссө үрдэтээрибин онно барбытым. Онно бараммын мин буллаҕына туох бу сахалыы үлэн үлэм сахалыы пособуйам хамсаныы тэтиминэн оҥорор айбыт эрчиллиилэрим чахчы нучча оҕотугар барсар ту барсыбат ту диэн да эбэтэр холобура бу үлэлии сылдьарым эппиэттэһэр доо эбэтэр мин бэйэм бу үлэлиир дьоҕурум төһө таһымнааҕый дуу, эбэтэр холобура ситэ илик буоллахпына өссө сайдыам этэ диэммин барбытым. Сыалым-соругум оннук этэ. Оннуттан итиннэ бараммын мин туох бэйэм саха буолам буолармын уонна туох саха буоларым быһыытынан хайдах эппиний диэммин өссө бэйэбэр маннык арыйыыны оҥорбутум. Итиннэ эмиэ уонна бу курдук чэ арыйыылар эмиэ бааллар диэн быһа тардан кэпсиэхпин баҕарабын онтон. Арай буоллаҕына холобура миигин чэ үлэлиир опыттаах эбиккин, опыттаах логопед, дефектолог эбиккин, ол иһин эйигин ылабыт диэн. Биллэр центрга турар гимназияҕа үлэһиккэ наадыйаннар ыллылар. Онно үлэлии сырыттахпына, буоллаанын туох диэн буолла. Бу эрчиллиибин оскуола оҕолоругар уонна детсадка ыллылар. Оскуолаҕа логопед-дефектолог быһыытынан, онтон детсадка уһуйааҥҥа мин логопед быһыытынан. Аны бу хамсаныы тэтимигэр оҥорбут эрчиллиилэрим, холобура, уһун кылгас аһаҕас дорҕооннор диэннэр бааллар дьэ. Онно туох холобура нуччалыыга ыллахха ударный безударный. Ол хамсаныым ньымата онно. Аны бу оҕолорбор чахчы дьиннээхтик дьайда. Сөп, онтон олуһун үөрдүм. Онтон була иккиһинэн аны ньиргирдээх уонна ньиргиэрэ суох дорҕооннорго эмиэ уратытык киирии буолла. Онно эмиэ олох атыннык ылыналлар. Онно суруйуулара да тупсан диэбиккэ дылы да. Оннуттан бу чахчы хамсаныым тэтимэ билэппиккэ дылы туйгуннук үөрэниэн баҕарар оҕоҕо хорошист буола сылдьар буоллаҕа диэн онто хорошист оҕом отличник буолар онтон троечник оҕом хайыры хорошист буолар инник курдуктааһыҥҥа аны туран буоллаҕына ОВЗ диэн баар ону ОВЗлаах эбэтэр инвалид оҕоҕо доруобуйаларыгар доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕону кытта үлэлииргэ эмиэ холобура олох ураты сыһыан наада. Онтукабын эмиэ туһанным. Аны бу хамсаныы тэтиминэн туох бу кэллиитэ өссө үчүгэйдик көннө уонна туох түргэнник көнөр буоллаҕа дьэ. Онтон буолан өссө биир туох бэйэм былааннаах этим. Сахам сиригэр бараммын мин туох федеральный таһымҥа курс ыытар бар, бу авторскай үлэбинэн курстары ыытар буоллаам дьэ. Ону буоллаана туох нууччалыы ыытар бар миэхэ акцент бар. Сахалыы акцент, ону буоллаана бэйэм орто халма быһыытынан орто халматтан сылдьарым быһыытынан били эрдэ акцена суох нууччалыы эрэ буоллахпына сүрбэ биир сылы быһа бу бэйэм оҕолорум улааппыт сирэ да бэйэм ыал буолбут сирим онно олороммун биллэн турар акценым уларыйар ол эбэтэр холобура нууччалыы дорҕооннор иннигэр сылдьар эбит буоллахтарына холобура да кэннигэр бааллар сахалыы дорҕооннор уже тылын кэннигэр баран оннук барбыт буолан акценнаммыппын Ону буллааны федеральнай таһымҥа дьону үөрэтэргэ били акценнаах буллаам дьон учул саҥар. Ол иһин акцеммын сүтэрээри диэн иккис сыалым оннук этэ. Нуччалар кытта алтыһан дьэ оннук тахсыам диэн. Онно доҕоор чобугатын атын өйдөбүл киирдэ. Арай онно тиийбитим мин акцеммар ким да наадыйбат эбит. Мин бу сахалыы саҥаран акценым Мин омук быһыытынан бэйэм туһунан кэрэбин, кини чопчулаан биэрэр эбит. Мин бэйэм бу сахалыы быһыытынан бэйэбин омук быһыытынан өссө маннык киэргэтэн биэрэр эбит холобура. Мин бу бэйэм сахабын уонна бу нуччалыы саҥарарым, аксаннаахтык саҥарарым бэйэм омук буоларым быһыытынан бэйэбин оннук көрдөрөр эбиппин. Тоҕо мин ол наһаа күүстээхтик хайа маннык улахан туох курдук бэйэбин уларыта сатаатым. Бэйэм өскөтүн этим-сииним ити сахалыы тылым дорҕооннорун чахчы ол маны этиллиэхтээх, баар буолуохтаах бу. Саҥарар талкым дии. Саҥарар талкым баар буолуохтаах сирин тоҕуларда сатаатым диэммин бэйэбэр аны ол өйдөбүлүн киллэрдэ. Калининградка артахпына. Итиннэ эмиэ бэйэтинэн уһуктуу курдук, ону холобура улаата искусственно бэйэбин уларыта сатаан буолар курдук булан таҕыста. Ону бу холобура мин уйулҕам буолар буоллаҕа дьэ. Бу дорҕоонум этигэнэ. Дорҕоонум омук быһыытынан саҥаран таһаарар тыына бэйэбэр сылдьар буоллаҕа дьэ. Ону тоҕо мин сүтэриэхтээхпиний диэн соһуйдум. Ону сүтэрэ сатыыбын дуо? Оннук буолбатах буоллаҕа дии. Бэйэм омук быһыытынан оннук саҥара сылдьар сылдьыахтаах буоллаам дии. Диэн аны бэйэбэр арыйыы оҥортум уонна маннык ураты гордость курдук буолла. Бэйэм таһымым өссө улаатта. Бу сахам норуота наадалааҕа, сахам норуота мин туһалыахтааҕымпын өссө бигэргэтилиннэ. Тоҕо мин өссө ол сахам норуотугар туһалаах сылдьаммын, тоҕо мин нуччалыы, да, оттон наһаа нуччалыы диэн маннык туохтаан эппэппин, уларыта сатыахтаахпын. Буолбатах да. Оннук. Ааха. Мин бэйэм норуоппар наадабын. Мин бэйэм норуот быһыытынан ураттыбын. Мин оннук буолуохтаахпын. Мин сахабын. Мин бэйэм кэрэбин. Мин төрүт тылбын бэйэм чаһычыр буллаҕым дии. Наһаа элбэхтэ мин диэн этилиннэ эрээри, ис сүрэхпиттэн тахсар. Бэйэм тылым, бэйэм саҥам, бэйэм тыыным, бэйэм тэтимин. Оннук киһи дьартаҕын өссө сайдар эбит. Онтон уларыта сатаатахха, үлэлиир, айар туһунан дьоҕурум эмиэ хайдах эрэ маннык сүтүөх курдук буолар эбит. Итини маннык бэйэ нөҥүө маннык аһарынан көрдөххө. Ону сатаан маны тылгынан быһаарбат эбиккин. Хайдах эрэ тохтобул курдук биэрээри гынар эбит. Ону тоҕо мин ити тыыммын сүтэриэхтээхпиний диэммин, ол иһин ити акцияны сүтэрэр наадата суоҕун өйдөөтүм. Ону холобура эн сөптөөхтүк саҥарар буоллаххына, тыл киирии тылга убаастабыллаахтык сыһыаннаһарыҥ ити наада эбит. Онтон бу төрүт тылгын өссө тупсаҕайдык илдьэ сылдьарыҥ ити эн бэйэҥ уратыҥ эбит диэммин итини холобура өссө манхадара бүгүн арыйыахпын баҕардым ити туһунан. Хөп, аны ити эрэ буолбатах, аны туран буллаан өссө биир арыйыым диэн арыйыым биддэстэрэ диэхпин сөп. Ону манна бу күҥҥэ сатаан оннук сатаан кэпсээбэппин. Ити сиргэ бараммын маннык международный таһымҥа үөрэнним. Илэ. Мин буоллааны туох онлайн бу куйаар ситиминэн үөрэнии диэн ураты. Онтон бу тута тутан хабаан, чахчы курдук ылыннан, бу сөп тус суох ту диэн бу үөрэтэр киһибин. Бэйэбин холобура маннык гынаары гыммытым сөп тус суох ту диэн бурдук хайыырбын сөбүлүүбүн. Аны бу сыыһатык гынаары гынным дуо, онтукам сөп дуо диэн илэ атах тэпсэ олорон маннык үөрэнэрбин сөбүлүүбүн. Оннук гынаммын холобура бэйэм эмне таһыммын үрдэттим. Ааха онно наһаа ити биир сылга олорон ааспыт кэммин эми наһаа ити күндүтүк саныыбын. Оннуттан итиннэ бара сылдьаммын мин биллим саха норуота өссө наадыйарын. Аны били кэргээбэппин эрээри, холобура, туох бэйэбин улаханнык сыаналаммат эбиппин. Антах бараммын аны били улуустар дьэ таҕыстылар, куораттан таҕыстылар. Аны туран били Чурапчым улууһун кытта үлэлэһэ сырыттаам дьэ. Онно бараммын эйгэм өссө кэҥээтэ. Онно бараммын били өссө сайынным. Аны били онлайнанан били биирдэ эмит тахсар эбит буоллахпына онно дьэ үлэм күүһүрдэ. Аны туран буоллаҕына били онлайн үлэлиибин, аны техническэй өттө да, ол өттө сайынна. Аха, ону буллаана чахчы бу хамсаныы тэтиминэн үлэлиир үлэ онно эмиэ барсар эбит. Аха, онно эмиэ уратыта көстөр. Аха, ол холобура били Амматтан таҕыстылар. Чөй баҕай оҕо саха тылыгар эрэ түртэнэ сылдьар. Онно эмиэ онлайн нөҥү холобура антах холобура онлайн буолбатах эбитэ буолуо мин бу оҕону туйгун үөрэхтээх гыныам суоҕа эбитэ буолуо дии. Ону бу онлайн үлэлээммин, хамсаныы тэтиминэн эмиэ онлайн ыытаммын туйгун үөрэхтээх буолан хаалла эмиэ бу оҕо. Ону олох төрөппүттэрэ эмиэ үөрэннэр да, оҕом эмиэ үөрэн, ону холобура. Ити курдук, холобура, сахам норуотугар туһалаах буоларбыттан астынабын буллаа дьэ. Оннуттан бэйэм таҥарабар да астынабын, бу норуоппар да астынабын, бу курдук туһалаахтык үлэлии сылдьарбар диэн. Сөп, онтон буллаана өссө бу курдук этиэхпин баҕарабын, бу киһи ыраах бардаҕына, киһи ийэ тыла олох саамай-саамай күндүтэ, саамай-саамай кэрэтэ, дьонно баар өссө саҥарыаххын баҕараҕын, өссө оннук тыынан этэн тыынан дьиэбиккэ саҥарыаххын баҕараҕын. Өссө бу сахалыы маннык саҥарар талкын ити Торотоев диэн билигин буоллаҕына саха тугар отделениетыгар били үлэлии сылдьар декан киниэхэ махтаныахпын баҕарам бу саха сахалыы артикуляция диэни талкы диэбититтэн да ону бу саҥарар талкы чахчы бу дорҕоону холобура да сахалыы дорҕоону саҥарыыта эмиэ атын буоллаҕа дии сахалыы бу дорҕоону бу саҥарар талкыбыт этэригэр атыннык олорор Э, үү да дорҕооннорбут хайдахтаах курдук биһи дьоттоннорбут үчүгэйдик иһиллэллэрин хайдах бу биһиги ньиргиэрдээх ньиргиэрэ суох дорҕооннорбут ҕ һ хайдах курдук уратытык иһиллэллэрий онно туох баар дорҕоон сүмэһинин дьэ онно дьиннээхтик сөбүлээн холобура антах холобура арай ыраах олордоххуна саха сиргэ наар маннык алтыһа сылдьар курдуккун сөп уже үөрэнэн хаалаҕын буолан дьэ ону бу курдук төһөлөөх кини күндүтүн улаханнык сыаннаһын билбэккин онтон дьэ доҕоор антаах атын дойдуга киирэн тиийэн олордоххуна дьэ дьиннээхтик эккинэн сииҥҥинэн хайдахтаах курдук биһи сахатылбыт үчүгэй диэн онно дьэ уратытын өссө үчүгэйдик билэҕин. Онно холобура бу оҕолорум биллилэр. Бу үс үөрэнээччим. Аха, ону буоллаана туох гимназияҕа туттарсалларыгар аны кинилэр экзамен курдук туттараллар. Ону туран булабына харахтарын кырыыларынан көрөллөр чахайттах эбиттэр бу омуктар диэн. Би азиаттар буоллахпыт оҕолорум олох ураты көрүҥнээхтэр, уна бары нууччалар, эбэтэр атын омуктар да ол быыгар биһиги эрэ барбыт. Итиннэ гимназия азиаттар. Ону буоллаҕына дьэ экзамен математикаҕа, нуучча тылыгар ону туттардылар. Уонна дьэ бидди-бидди тахсыталаатылар, онтон аҕыйах кэмигэр дьаҥырдылар миигин. Түмүгүн иһитиннэрээри. Уонна дьэ у вас грамотные дети диэтилэр. Нуччалыы ону просто үөрдүм аҕай мин. Аха. Наһаа үөрдүм тоҕо дьэтэххэ бу санаан көрүҥ биир оҕом первый класска киирдэ. Маҥнайгы класска. Аны туран буллаҕына Чурапчыга бэйэтигэр сырыттаҕа дьэ Туллукчаан уһуйааҥҥа сылдьар. Бу Туллукчаан уһуйаанын коллективыгар эмиэ махтанабын. Кинилэр бу оҕобун уһуйаннар аны туран сахалыы олох сахалыы нуччалыы саҥарбатах оҕоҕо онно бэйэлэрэ эмиэ тустуунан били саҥа киирэр оҕоҕо бэйэлэрэ эмиэ туох ыйытыктаахтар маннык үтэн-анньан көрөр араастаан маннык сорудахтаахтар ол сорудаҕын ааспыта диэн бу сахалыы саҥара иитиллэ сылдьар оҕо ону ыйыппыттар ханнык детсадка сылдьыбытай диэн мин оҕом сахалыы уһуйааҥҥа сырытта диэтэҕим дьэ ону сарбахтаабыттара ону логиката үчүгэй диэн. Аны хайдах курдук туттан-хаптан эппиэттирэ эмиэ уһуйаан иитиллээччитэ буоларын быһыытынан. Бу уһуйаан эмиэ хайдаҕа эмиэ тутулуктаах буоллаадьы. Ол иһин уһуйаабытыгар наһаа махтанабыт. Аны оҕолорбут учууталларыгар махтанным. Бу эһикки маннык суруйаҥыт грамотнай оҕону таһаардыгыт диэн. Онтон оҕолорбор махтанабын буолла. Бу эһиги диибин. Бэйэҕитин эрэ көрдөрбөтүгүт эһиги саха норуота хайдахтаах курдук грамотнай. Бу сахалар уна сахалыы тыллаахтар уна хайдах курдук грамотнайдарын эһиги бу санаан көрүҥ бу. Бу манна бу оскуолаҕа бу нууччаларга эһиги дакаастаатыгыт. Саха норуотун аатыттан диибин. Уонна торт күндүлээбит. Эһиги бу сахалары ааттат ааттаттыгыт диэн. Онно наһаа үөрбүтүм. Онно мин билиэм суох эбитэ буоллар, мин холобура Саха сиригэр инник биир сыл ыламмын Саха сириттэн баран итинник барбатаҕым эбитэ буоллар, мин инник үрдүк маннык чувстволары диэн да билиэм суох эбитэ буолла ийэ быһыытынан. Ити курдук төрүт тыл, ийэ тылбыт итинник өссө наадалааҕын биһиги сахалар быһыытынан хайдахтаах курдук сайдыылаах эбиппитин диэн эмиэ ити сыаннаһан эмиэ билиэм суох эбитэ буолуо. Итини санаан көрдөхпүнэ, билигин олохпутун долгуйабын уонна наһаа үөрэбин. Өссө биирэ баар. Олох буота маннык патриот быһыытынан иитэллэр эбит. Биһиги уһуйаанмытыгар да, холобура, бу биһи оҕолорум үөрэнэр сирдэригэр иитэллэр эбит патриот быһыытынан. Онно тоҕо оҕолорбор эмиэ көрдүм. Хайдах? Арай парк устун күлэйдии сылдьабыт. Күөх-күөх. Салгын бөҕөтө, барыта мас. Ону уолбар этэбин, көрөҕүн бу наһаа үчүгэй дии, барыта күөх, үрдүктөр кэтит бөҕө, ону барытын тутан көрөллөр, хайыыллар. Олох сэбирдэҕэ уратыта да, улахха хас биирдии мас барыта уратылаах. Ону барытын үөрэтэллэр, ону иннэ диэппэр эттэ. Алаам үчүгэй. Манна кыргыз дии. Онно миэхэ алаас. Алааспар киэҥ да киэҥ, ону аа дии сүрэбин дьир. Уол оҕот, холобура. Уолаттар минэ дииллэр. Мама оннук алаас, хайдах бараман илиибин маннык гына көрөҕүн киэҥ эйгэҕэ. Инник дьиди сүрэҕин алаас устун. Ой, аны оҕолорбун эми атын харахпынан көрдөҕүн дьэ. Онтон мин Саха сиригэр инник олорон холобура итини бэйэм нөҥүө аарпытым булуо да ох буллаҕа дьэ. Онтон өннө өссө өйдөөтүм. Уолаттарга ити наадалаах. Онтон салҕыы бардыбыт. Аны буллаан утуктаатым. Бассейҥа өтүүлүү илдьэбит. Наһаа үчүгэйдии бассейҥҥа диэтим аны. Дьэ хайыыллар сөтүөлүллэр, төһөтүөлүллэр аны. Ой, наһаа үчүгэй бу водопад курдук сүүрэ турар арай да. Аны джакузига баалыста тиийэҕин, бассейҥҥа сөтүөлүүгүн, араас барыта. Аны наһаа үчүгэй батта бассейн диэн. Ох, мама, биир үрэхпит үчүгэй. Көрөҕүн? Үрэххэ мама сүүрэн тиийэн баран ыстанаан буоллаҕа дии дииллэр. Атаман ыстанаан да Кинилэр били туохтарын хайылар буолар эмоциялары маны тутта хаптаан чыргын барыта салыы барыта искусственнай кырдьык да то уун маны хайаабаккадан туран маннык сырдьаҕын халтарыйан түһүөн хайалана оттон түстэххин бадарааҥҥа түһүөҥ да бадарааммыт хайдахтаах курдук күндүтүй көрөҕүн онно наһаа ол нөҥүө билэммин биле мин ийэ быһыытынан холобура уол оҕо Кыыс оҕо атын өссө, онто уол оҕо хайдаҕый? Уол оҕо эйгэтин мин атын сиргэ кэлэммин, чахчы саха сирэ күндүтүн, хайдахтаах курдук уол оҕо мин сахам сирэ диирин эмиэ ийэ быһыытын онно билбит. Ити эппитин курдук холобур хамсаныы тэтиминэн дьарык аҥардас бу хаҥарарга, суруйарга ыарырҕатар оҕолорго, дьоҥҥо эрэ буолбакка, өссө спортсменнарга анал идэлээх дьоҥҥо көмө буолар уонна оннук көмөлөһөбүн, дьарыктанабын диэн этэн аһарбытыҥ дии ол туһунан. Аны туран буоллаҕына, били туох Калининградка баран үөрэнэ сылдьыбытым дии. Аны бу хамсаныы тэтимигэр сөп түбэһэр эмиэ маннык туох ньыма баар эбит. Онно үөрэнэ сылдьабын. Ону тренер быһыытынан үөрэнэ сылдьабын буолуохтаахпын. Онно буоллаҕына туох бу эрчиллиилэрим чахчы били хамсаныы тэтиминэн буолан били уйулҕаны уоскуталлар эбит били уйулҕа араастаан маны хайыр буоллаҕа дьэ долгуйар туох халбаҥныыр били холобура сыдыбыгылаах диэн гиперактивностаах оҕону холобура түргэн-түргэн тэтимнээх оҕону бытаардар ортотугар туруорар да холобура эбэтэр холобура наһаа бытаан тэтимнээх оҕону эмиэ маннык нуорматыгар түһэрэн диэбит курдук ити курдук эмиэ ити хас биирдии холобура учуутал бу маннык эрчиллиилэрбин да холобура туһанар эбитэ буоллар эбэтэр бу тыл эйгэтигэр үлэлиир хас биирдии үлэһит холобура саха тылын учуутала да эбэтэр английский тылын да учуутала буоллун оннук маннык омук тылын үөрэтээччилэр эмиэ кэлэн үөрэммиттэрэ үөрэхпэр алын кылаас учууталлара эмиэ маны саха тылын учууталлара эмиэ тьютордар эмиэ тыл тылга сыһыннах филологтар кэлэн эмиэ ону буллаан бу суруйуу ааҕыы итини хайдах курдук тупсарыахха сөбүн да холобура ити эттим дьэ хороши соҕону отличник гынарга да маннык итинник таһымнарын үрдэтэн иһэргэ оҕону эбэтэр ити спортсмеҥҥа кытта туһалаах да ону тоҕо мин спортсменнарга туһалааҕый диирэй буоллахха холобура бэйэм оҕом кыра да булан маннык бэс кылаас да булар мас тардыһар. Онуоха эмиэ хайдары маны мас тардыһарыгар маны оҕо ыгылыйа да сылдьан сөп игин буллаҕа дьэ. Онтукатыгар эмиэ көмөлөһөр. Аны буллаан туох хас биирдии оҕо ручка тутар. Хас улахан хас биирдии ки маны улахан ки суруйабыт, ойуулуубут. Даже маны били уруһуйдуур да киһи, уруһуйдуур да дьоҕурдаах киһи. Холобура Маны айар дьоҕура тахсарыгар ыгылыйа сылдьар буоллаҕына, айар дьоҕуруҥ тахсыбат. Ити бэйэм нөҥүө этэбин сөп. Онтукаҥ тохтоон хаалар эбит. Онтон бу эрчиллиини оҥордоххо, хамсаныы тутумунан маннык тахсыстахха, иннэ эмиэ болҕомто уурар эбит. Сөп, аны булаана итини өссө этэн таһардахха, холобур, отчуот деген оҥоробун. Да, холобура. Аны мин бэйэм кэргэн, дьиэ кэргэммэр эмиэ маннык опыт курдук. Маны кэтээн көрүүнү эмиэ оҥорбутум да, холобура, аны буллаана кэргэним холобура отчуот кэмигэр ити эрчиллиини оҥордоҕуна маннык тохтур концентрацияланар болҕомтото уурар аны була сүрэҕэлдьир буоллаҕына ол сүрэҕэлдьээһинэ көтөн хаалар диэбит курдук боростуойдук эттэххэ онтон буоллаҕына спортсмен холобура турка киириитэ бар дьэ аны кини уратытык киирэр били эппиккэ дылы кинилэр этэллэр били нейронные связи диэн да холобура буоллаҕына уҥа-хаҥас полушариялар бааллар, ону булаана нейроннар ситимнииллэр буолла. Нейрон үчүгэйдик үлэлиир буолла. Оннук курдук ити нейроннары хамсатар эбит, хамсаныыта тиминэн. Ол иһин итинник дьайар эбит. Ити туох били көмөлөһөр эбит ордук. Уонна буоллаан оттон ити спортсменнарга холобура диэтэххэ, холобура бэйэбин эмиэ кэтэнэн көрдүм. Бэйэбит былаана туох сыалы сыалы таб дьиэ кэргэммитигэр бile туох чанааттыыллар этэ бile ким ханнык баара дьарыктаныан сөп дьиэ курдук маннык пулевой курдук кыра маннык пулялаах саанынан ону ол дьигинэ паппын эмин өйөнөн эрэ баранмын ытабын дьэ онно була холунан көрдүм холобура ыттым уонна барда таһынан барда сыал Онто эрчиллиибин оҥордум. Эрчиллии оҥорон бараммын ытан көрдүм. Итэҕэйи хоххот. Тоҕуска уоҥҥа биэстэ ыппыппынан онно түбэһиннэрдим. Көрөн, киһини маннык тирэхтээн кэбиһэр уонна маннык тугун хайыр. Долгуйбутуҥ ааһар долгуйбутуҥ ааһар уонна була бу нейроннарыҥ үлэлээн киирэн бараллар буллаа дьэ. Ону атыннык киһи сатаан ону быһааран холобура быһаардаҕына, ону били бэйэтин кэтэнэн көрөр. Чахчы мин тугум эрэ хайыыр диэн. Атын киһи ыйан кэрдэн биэрбэт, чахчы мин маннык манна кылыйа сылдьардааҕа эппин, бу манна хайаабат тыыммат эбиппин, хараҕым атыннык сылдьар эбит, илиим атыннык гынар эбитчэ, атахпар үктэммэт эппин диэн ол нөҥүө эрэ билэҕин. Ону бэйэтин хас биирдии киһи бэйэтэ уратылааҕын онно билэр. Холобура, мин да билбэппин кинитиннигин да, холобура, онтон кинини итинник бэйэтин нөҥүө аһардан, инник гын диэтэххэ кырдьык дьаланар. Хамс, холобура, хараҕын симэн да баран, бастаан кыраҕа, онтон улаатыннаран иһэҕин, улаатыннар оны бэйэтэ билэр. Кырдьык даҕаны мен хараҕым атын сир көрө сылдьар эбит. Кырдьык даҕаны илиим инникилиир хараҕым хаалар. Кырдьык даҕаны мин тээтэҥниибит дии диэн оннук билэҕин бэйэҕин. Оччоҕо оннук билбит буоллаххына хас биирдии киһи хоратылаах. Аны туран буоллаҕын оннук эрэ буолбатах. Бу эрчиллии бу холобура үөрэнэ сылдьар эрчиллиим бу аны майгыннаһан ылар. Как будто мин били тохтаатахпын били ол тугу билбит курдук били ситимнээх аны туран мен саха тылыннаах эбит миэнэ Аха, ону буллаана туох. Онтон үөрэттэхпинэ итинник били туох бэйэм үлэм, айар үлэм тугун туохтарын ньыматын уонна ити тренер быһыытынан үлэлиир үлэбин итинник ситимнээн кэбиһэн бараммын таһааран өссө дьиннээхтик маннык айан уонна маны чахчы бу сахам норуотугар төрөппүттэн саҕалаан оҕоттон оҕотуттан төрөппүтүгэр саҕалаан уонна бу оҕону кытта чахчы ис сүрэхтэриттэн үлэлиир дьоҥҥо анаан эбэтэр эбээлэргэ анаан маннык тахсаары өссө маннык киэҥ эйгэҕэ тахсаары сайда сылдьабын дьахтын баҕарабын барытын билэбин диэбэппин өссө даҕаны сайда өссө даҕаны билэ өссө даҕаны маннык бэйэбин үөрэтэ сылдьабын ити курдук. Маннаттан киһи эбэрэ даҕаны көҕүрэтэрэ да тохтоһуохтуох да наһаастык эрэ диигин. Киһи аҥардас маннык. Астыныы, киэн туттуу бэйэҥ бааргынан, искэрэҕинэн, бу сылдьаргынан, дойдугунан, тылгынан киэн туттуу барыта манна баар дии. Оннук. Наһаа истиҥ, долгутуулаах уонна астык. Бүгүн кэлбиккэр ис сүрэхпиттэн иэйэн-куойан туран махтанабын. Светлана Васильевнаттан билэрбит курдук бу куорат Чурапчы иккардынан сылдьан үлэлиир, сүрдээх бокуойа суох киһи буолар. Биир үтүө доҕорум этэн аһарбыттаах кэрэ кистэнэ сытыахтаах диэн. Ол гынан баран кэрэ ситэн-хотон, үрдээн, үүнэн, улаатан, тэнийэн, хоту дойду хонноҕуттан үөскээн, хатыҥнардаах чараҥнардаах Чурапчыга уһуйуллан, иитиллэн, улаатан, норуотугар, дьонугар туһалыыр кэмэ кэлэн, ыыра кэҥээн, бу курдук чаҕылыччы тыкпытыттан ис сүрэхпиттэн махтанабын. Эн курдук специалистар, анал үөрэхтээх дьон бу курдук оҕоҕо аһаҕас, оҕо уйаҕас сүрэҕин таба тайанар, киниэхэ тирэх буолар, күүс биэрэр үрдүк аналлаах идэлээх дьон өссө да баар буола турдуннар уонна эн маннык идэлээх киһи бааргар махтанабын. Эйиэхэ эмиэ махтанабын.